servicio di online shopping miho cu tin na Aruba. Cu ePost, happiness comes in packages. Laga mi splica bo dicon. Cu ePost, bo lo tin bo adres na Miami. G-Shop y bo carga lo yega te aki. Bo por track e, track e y paga tur cos online. Tur esaki, saki, hayando bo fun miles. Consolida, spaar y e prijs ta hopi bon. Delivery ta gratis y servicio ta campeon. Tower, bon tardi, Fast Express. Fast Express, Beatrix, go ahead. Fast Express, we're about two five miles northwest of the field. We have the field in sight. We would like to request a low approach followed by a full stop landing. Fast Express, proceed as requested. QNH 1013, ATIS Bravo. 1013, we have Bravo and we'll proceed as requested. Thank you. Fast Express, on behalf of Beatrix Tower, congratulations on your first local cargo flight. Taxi via Foxtrot, contact apron 1216 and welcome to Aruba. Tres, tres, kuater, awor nos ta bai saka e Multi X. I a sali X dos. Introduciendo e wega nobo di Lucky Tres. Hungando e cu Multi X, bo por multiplica bo premio te cu cinco biaha. Hunga Lucky Tres y agrega Multi X na bo ticket. Multiplica bo premio y gana mas cu Multi X. Bishita bo revendedor of Lotto Online. Cumpra bo Lucky Tres, agrega Multi X y multiplica bo premio. Lotto, e loteria di Aruba, cambiando bida. Bo ta trahando bo cas y bo ke proteha bo inversion y materialnan di construccion? Bo a cuminsa bo negoshi y bo mester di un lugar temporario pa warda bo inventario? Bo a bende of huur bo cas y bo no sa na unda pa warda bo pertenencianan mas? Pa tur proyecto caminda bo mester warda bo mercancia, ATCO t'ey pa yuda bo. Nos tin container na 20 of 40 pia. Warda bo materialnan serka nos òf nos ta trese e container pa bo. Atco Container Rentals. Ay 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 Aki tin webo di bèrda, webo di bèrda Ay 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 Aki tin webo di Wendy's, webo di Wendy's Desayuno ku Wendy's Aki tin webo, webo Desayuno ku Wendy's Bin kome webo Webo fresco meinta dren pan Shete pa un webo den bo pan Breakfast incomparabel Webo ta saludabel Desayuno cu Wendy's Bin come webo Wendy's, different inside and out. CMMA Nos ta informa, educa, asisti CMMA Traficacion di hende no ta permiti Nos t'ey pa scucha, ma nos t'ey pa actua Informacion lo wordo balora Hunto nos lo coopera Pon Aruba sigur y proteha! No to human trafficking. No a la trata de personas. Zeg nee tegen mensenhandel. No na traficacion di hende. Por yama of WhatsApp na 597 5223 pa cualkier informacion valioso. Coördinatiecentrum Mensenhandel en Mensensmokkel Aruba. Pa mas informacion bishita nos Facebook page CMMA Aruba. Bo ta pensando pa busca un hipoteca? Cu un bon amigo, tur cos ta sali miho. Aplica pa bo hipoteca na CMB. Nos lo bin da bo tur e guia, siguransa y confiansa y ricibi un miho solucion hipotecario. Subi riba iamigo.com, chat cu nos of pasa libremente na cualkier di nos branchnan pa mas informacion. Aplica awo pa un hipoteca na bo midi, hunto cu tur informacion y sosten necesario. Ban combersa y laga nos duna bo un man pa logra bo metanan rapido y sigur. Checo ainda curá ta frustiá. Si bo tin un curá di hero, aluminio galvanized y e ta tur mahos, pelá, bela berde coló, blikiá y frustiá, WNG Power Coating and Sandblasting fix esaki asap. Yama 594 4383 Hasi bo sita pa nan por bin inspekshoná e situashon pa asina nan restourá i hasi e reparashon nesesario den máksimo dos dia di trabou. Tur kos ta keda kla i nan ta lag'é manera nobo pa bo i ku garantia. WNG Power Coating and Sandblasting. Yama nan awor aki mes, 594 4383. Por fin un solushon duradero. WNG Power Coating and Sandblasting Aruba. Masha danki! Multiplica bo ganashi, multiplica. Multiplica bo ganashi cu Multi-X. E wega adishonal nobo di Lotto! Multi-X ta duna bo e oportunidat pa multipliká bo ganashi te ku sinku biaha. Kumpra bo Lucky tres, kis tres sifra di sero te ku nuebe, mas e suma ku bo lo bèt, agregá bo Multi-X ku bo kompra di Lucky tres i kla bo ta! Gana ku Lucky tres i multipliká bo ganashi dòbel, tripel, Te ku sinku biaha! Match Lucky tres i si un bala FP sali, e ora bo ta gana 500 florin i bo ta den wega atrobe! Mas chèns pa gana i multipliká bo ganashi ku Lucky tres i Multi-X! Multipliká bo ganashi ku Multi-X! Lotto, e loteria di Aruba, cambiando bida. A to Z Roof and Home Restorations ta kla pa yuda bo ku drechamentu di dak. Nos kompania ta eksperto den traha dak, drecha dak, kita dak i pone dak. Nos ta traha ku tur tipo di dak. Dak di kas òf negoshi tin problema? Yama nos awe mes na 741 4810 i mesora ekspertonan di A to Z Roof and Home Restorations ta yega. No laga lekmentu di awasero via dak kousa daño den bo propiedat. Nos tin tambe seal speshal pa alargá e bida di bo dak di kas òf negoshi. Yama nos awe na A to Z Roof and Home Restorations, 741 4810. Ey Yave, ba tende caba di e bingo di Doet cu bo ta scan? Scan bingo na Doet, ta kier coi? Ay no, ban serio si, sua. Bo ta full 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 off e noticia. Awo, awo bo por cumpr'e na Doet, hunga bingo sin wak e wega mes! Ay stop Yave, ta con esey por? Seh sua, full moderno, on on y e cuenta di gana tur djadomingo boshi di premio pa dies florin soso cu yi coma. E e, e ta baha bon! Ban check awo mes, miho bo loga ami mes stuur Yave. Awor ta bo mes ta slow. Caribbean Bingo obtenibel awo na Customer Service di Super Duet Center. Doritos ku Taco Bell a team up Polaga! Union ta hasi nos grandi i e ta satisfasé nos taste buds di mas. Eksperensiá e dimenshon nobo di sabor. Doritos huntu ku Taco Bell ta presentá Doritos Cheesy Nacho, un tortilla yená ku shredded chicken òf beef, sour cream, nacho cheese i Doritos. Ai ai ai! Check bo combo òf bo box awe mes i eksperensiá e union perfekto. Obtenibel pa tempu limitá na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz i Oranjestad. Taco Bell, live mas. Kumpra paga direct, paga direct for di bo app. Pay, pay, pay dot away. Ey, ey, pay dot away. Ey, pay dot away. Paga direct for di bo app. Scan y paga sin contact, direct. Kumpra y paga ku bo celular via e app. Kumpra kuminda, paña, kumpra karchi. Paga resibo ku e app ta fácil. Kumpra paga direct, paga direct for di bo app. E manera mas fácil pa shop y paga. Pay dot away, ey, ey, pay dot away. Fia plaka pa loke bo kier. Island Finance. Bo por konta ku nos, bo por konta ku nos. Vakansi ku famia, drecha outo, okashon speshal. Kiko ku bo ke bo ta haye personalisa. Fia plaka pa loke bo ke. Island Finance. Bo por konta ku nos, bo por konta ku nos. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un subby. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo tawata sa cu semper tin un Subway cerca di bo? Situa na Palm Beach Alhambra, Paradera, Dakota, Santa Cruz, Curacabay y e tienda di mas nobo, Ponton. Pasa check nan out awe mes. Subway, make it what you want. Trempan, trempan. Tur noticia den bo planti man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Corant digital mas grandi di Aruba cu lo cubri tur noticia. Mas pagina local y deporte tambe internacional. Moderno te di mas, e lectornan cu ta pidi mas, mas. Pa bo keda informa y pa bo keda educa. Yena cu informacion cu ta contribui na bo formacion. Trempan, trempan, tur noticia den bo planti man. Registra riba trempan dot com y ricibi e corant via email gratis. Fenelon Laundry ta warda bo. Bo ke laba bo paña no ta problema. Fenelon Laundry ta warda ariba bo pasobra nos ta keda na Cura Cabay patras di Keke Department Store. Bin ke pañanan, nos mes ta laba nan pa bo. Bo ta bin haya nan dobla nechi hole dushi. Y si bo no por yega serka nos na Cura Cabay, yama nos 565 4037 y nos mes ta bin busca e pañanan y ora cu caba nos ta hiba nan tambe bek. Y awor aki na cushina di Tucu, aya na Bubali pariba di Cheng, bay busca bo special awe, bo special awe na cushina di Tucu. Bo cumindanan sabroso, hoy mainta caba bo desayuno ta warda bo, y awor aki bo cumindanan sabroso estilo crioyo. Yama nan awo p'e special, 568 8566, 568 8566. I naturalmente ora ku bo ta kome bo koi bebe mester tei bo Coca-Cola i bo refreskunan tropikal, bo serbes Chel, bo serbes Magic Mango, bo Malta Balashi, mainta trempan ku su pastechi, e tradishon Rubiano. I kòrda tambe ariba e glas heten di bo outo. Ten bo glas di auto na Sha Wilson Moore, pero no solamente glas di auto. Si bo oficina mester ten su glasnan, bo mester ten e glasnan di bo oficina, no ta problema, pasobra nos ta tent e glasnan di bo oficina y wanta e damp calor ey Pafó, e rayonan di solo ku ta molestiá bo èrko di fria den bo ofisina, nos ta tene nan pafó. Yama Sha Wilson Moore, 737 3939, 737 3939, dilanti bo guia na Tanki Flip, einan nos ta situá. Sha Wilson Moore. Tambe, ban kome un rato pasobra ta ora di kome shonnan, anto Red Fish ta warda bo. Ariba Sasaki, sí, Red Fish ta keda riba Sasaki. Bo piská mané bo ke, e kantidat ku bo ke, poni ariba bo mesa i no lubidá ariba e kalkó krioyo. Pasa saboriá un bon piská na Red Fish. 280 6666 ta e number di telefon. Aroneis Food Express, Aki bo ta haya bo kuminda bo dilanti saká anto pa ménos ku dies florin. Cut small, pork chop, pig galiña, e tur esaki bo ta haya. Bo bami yega, yega awor na Aroneis Food Express pa bo saboria un bon kuminda, aros, batata, fresco asá, tur esaki pa ménos ku dies florin. Fenelon Laundry ta warda bo. 12 or mas 18 minuut, si ta ora exacto 12 or mas 18, keda den studio di Enfoke transmiti via Boguia 88.9 FM, tambe riba e Facebook page di 24ora.com, riba e YouTube page di 24ora.com y riba e, e, e pagina mes, website di 24ora.com, tambe bo por mira nos den momentonan aki. I mi kier a korda bo ora kiko e special di kushina di Tuku awe ta sweet and sour chicken. Sweet and sour chicken bai mesora. Bai kushina di Tuku aya pariba di Cheng pasobra nan tin sopi di mondongo tambe awe. Sopi serbete, sopi mondongo i e mochi di dorau fresco fresco ku nan ta haya kasi tur dia Pa bo saboreá tambe mahi mahi ku aros awe, sòpi mondongo, sweet and sour chicken. Pero bo ke dal un ayaka bo hinka bo mes den ambiente di fin di aña, nan tin bo ayaka, e bakalao, e pechi galiña. Yama nan awo pariba di Cheng Supermarket na Bubali, bai seka nan awo, wo, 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 wo! Sinku seis ocho, ocho sinku seis seis, sinku seis ocho, ocho sinku seis seis na Bubali, einan nan ta situá. Anto shonnan, bo kier bo champou sali na kareda pasobra e koi ta manera pan kayente ta bai. Te ku dosor awe nan ta warda bo bai buska bo champou. Bo champou na kampion shonnan. Bo champou mira nan ki, mira nan ki, champou fresko fresko. Bo mesa ayera. Tur hende a bai lamá. Ya bo sa, lamá ta bon i e djampou ta warda bo na kampion. Mira nan ki wou afó. Mira e pargonan. Pargo ku djampou awe na mochi. Pargo ku djampou na kampion. Bai busk'é awo. Te ku dosor. Awo ki tin kuantu or, Patrick? Diesdos or i 20. Awel, bo tin nèt nèt un or i mei mas pa bo kore yega kampion. Tira man pa bo sako di Pargo, mochi, bo saco di corá, saki brazí y tambe bo saco di jampou pasobra ta mané pan cayente den brazí ey. Mochi brazí bunita na campeon, mochi di dorao, mahi mahi, mochi di jampou. Jampou ta un piscá paskel cu bo ta pone mainta ya prome cu merdia el a caba. Y si bo ke piscá corá hente di rondo corá, ata nan aki. Piská koranto na kampion nan ta habrí kaba skamá nèchi nèchi pa bo saboriá. Na kampion hase awe mes. Bai buska bo piská pasobra awe ta djaluna, habri bo siman fuerte fuerte. I e pa. Hesus e, ta ken kai tras nan? Kolega yega mi ke sa yega poko wayabai. Ta bisa ku ken kai di madiki awor ei. Dice mi ta mustra bo un gai pata pata mulu mulu bo mes sa y pero aparte pisca mi kier a bisa bo tambe cu bo por haya bo pandushi bay mesora pasobra no tin hopi pandushi awor bo pasa nan nan tin poco pandushi pa bo tambe pandushi esey ta na campeon self service Chora laga nos cuminsa mesora pasobra nos tin hopi noticia awe Bo tin pari bo tin pari hende cu bo conoce asi aña veces. Eso se ta ke ami ta trit mi ke. Pero laga mi dal un kona na nou. Ey, sa ki ta bai na boso salud awe? Un Coca Cola ki nan ku poko Sa ki ta ijs bo aki. amiga señora Carmen Tromp. Sí, e ta na Hulanda. 67 aña. E ta na Carmen, Hulanda, pabien bo. señora Carmen Tromp ta di fiesta awe y nos ke felicita tambe. Tambe nos conoce bon señor Dennis Rombley. Awe cumpli 70 aña di edad, tabata un ex militar, tabata segun mi un di e hefenan nan na Marlies Kazerne, Raco tabata na Potata, hopi Cuerpo aña. Especial Urbano. Señor Dennis Rombley, fiel oyente tambe, saludo cordial. Tambe nos ta bisa pabien awe un otro amigo di nos, aki nos a top'é den Gusto na Medellin, ta toca Stephen Bartelsdal, bo ta corda? Tambe ta ta DJ, pabien. Su muziek ta bati so den nightclubnan di Frank Medellin. Briesen, nos amigo Frank Briesen tambe ta cumpli aña awe. Lizzy Lambert ta bo bisiña, to? Kon bo laga ta yu di defuntu Charlie ku Elsa Lampe, ruman di den feliz memoria Mimi Lampe, ruman di Maki Lampe. Lizzy a cumpli casi 60 we, 59 aña. Ta hende ku ta atende masha hopi turista ku ta bin. Kon bo laga, si no ta bin casa, etcetera. Nos tin tambe awe felicitacion na nos amiga special. Hesu, Desiree Coronel ta di fiesta Dey a hombo. cumpli aña awe, un cos será. Un cos será. Desiree Coronel, anto en pone cuanto aña ta cumpli si, paso. No, mas yong so ta mira. El a, el a sconde pa Facebook. Dey Mas mas. bieu, mas bieu, mas bom. Hesu, si bo ta mane biña speed ke men dey tur cos bon pa bo, anto laga sa awe, unda nos a topa. Poko poko. Awe nos ta keiro den cualkier auto marca Escaparate. Bo ta acorda tin un Polaga. Dei ta tin un auto Escaparate. Abo ta tin un. Abo ta tin un. Historia, no por conta mes. Pabien na tur e cumpleañeronan awe djaluna y ayera djadumingo nos por kere haci felicita señora Olga Figaroa tambe fiel oyente di nos ta mira nos riba pantaya grandi tur merdia den sala. Anke ku niun bolo un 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 yega ki banda sopi nada señora Olga si bo a mand'é e no a yega tende nos a na unda nan a bai bah'é nos a keda pendiente p'e trit di señora Olga di Arendstraat ke men di di Kaya Buso Armani banda pabien tur kos bon hopi aña mas di bida i salud. I bo sa mi ke manda un saludo spesial awe pa algun hende. Ayera pa bai subi kaya atendé hendenan ku mi ta hiba biská te na nan kas ayera. Hendenan kontentu. Ma tende pa bai te Colony. Tur kaminda. Ma bai den asta di Cerro Colorado te Westpunt. Holó ruman. Tur kaminda hendenan ke a piská, piská fresko, nos a hib'é pa nan. Anto mi a pasa kumindá na último kinan den lata tardi aki promé ku baha di solo. Un señora masha nice hende mes tambe kinan. Tur hende ku a bishitá nan ta hendenan nice. Mi a bishit'é un rato. Ta señora Conquet. Aki nan mi ta biba. A mi sa si bo conoce Patrick. No. Conquet? Aha, ta biba. E ta ruman di defunto Celcio. E ta biba aki nan mes na Beatrixstraat un. Olo. Aki me. Pariba aki. Ok. Prome cas na Maru Bes, pariba Chico Figaroa na aki. Ah, Nos ok. amigo Chico. Di nan mi ta pasa bishit'é tambe. Sinta den veranda, ta scuchando nos noticiero. Pa boy dje. Josie Tromp. Josie Tromp tambe. Y saludo pa señora Conquet. Señora, un feliz, un bon siman pa bo. Ata un sunchi di energia pa bo aki. El a bin ku un wandelstok ei, e di ku mi, Mira mucha! El a, mi ke sa, mi ta kòrda kiko mi bis'é, el a da mi e wandelstok. Pero escucha nos tur dia, mi ta aprecia tur e hendenan cu ta escucha nos tur dia, pasobra mi ta hay un bon comentario y mi pa mi esey ta trece un satisfaccion pa nos por sinta akinan, deleita bosonan, informa bosonan, laga boso hari un tiki tambe, pasobra esey ta parti di nos trabou. Pasobra mi ta mi ta mi ta orguyoso di por sinta banda di un Pancho. Bo ta Prins bo ta Pancho? Pancho, Pancho. Pancho, ku bo ta payaso. Prins es una bunita. Pancho ta gordo mas. Ami por pasa pa Prins. Abo pasa pa Prins. Ante ora abo ta pasa pa Pancho. Pero pa boso sa. Pero Aruba, nos kier a djis ranka sali ku algun informashon ku awe ta importante. Ey, by the way, prome ku mi bai na e parti aki, por ta Peter komparti e mesun pensamentu ku mi, pero e ta lo siguiente. Poko dia ei. Awendia bo tin ku wak bon kon bo ta paga pasobra awendia si tin departamento di gobièrnu ku ta nan ta disidí kiko ta bon kiko ta malu. Na Aruba papiamentu ta amplio pero bo tin ku wak kon bo ta papia pasobra si bo papia un kos anto nan ta disidí nan ta disidí ku e palabra ei no ta bon. Por ehèmpel bo no por bai supermerkado mas kumpra un sako. Pone dos webo aden, pasobra si bo bay cumpra un saco cu dos webo aden, bo bisa nan, m'a bay cas cu mi saki webo, bo ta haya problema, pasobra DTZ ta bisa bo cu e palabra ta palabra malo. Ke men, awendia, por ta nan ta bay mand'é pa wak di polis tambe, pasobra ora bo ta den supermercado, bo bisa nan, dami un saco pa mi pone dos webo aden, anto bo tin cu wak rond si no tin polis, pasobra bo papia malo riba caya, of den lugar di hende, Nan por but bo, pasobra e palabra ta un palabra malu segun DTZ. Bo no por tin un saku ku dos weba den, of bo den nan Sa ki dia nan a bai les i papiamentu pa nan por disidí kiko ta palabra malu of no, paso. Juist. Pero mientras ku bo sta wak si palabra, si bo hinka dos weba den un saku i bo bai ku un saku, bo bisa nan, Bo ke me saku di yega mi apel, kas, ba trese e saku di apel. Bo no por bisa saku di webo. Awe, bo me a bisa un saki banana, bo bin ku dos banana den un saku, ata un saki banana aki. Tambe, ate, mañan. Nan ta kore bisa DTZ ta bisa bo en ta bon. Bo mester nan depende kon i ken. E nan mi ke bisa bo. Depende kon i ken i unda etcetera. Dikon mi ta bisa bo kon i ken i unda? Pasobra nos tin prueba i ya kaba DTZ a wòrdu informá kaba for di entre otro direktoria di e radio Boguia pasobra nos ta akumulando hopi informashon. Informashon kaminda ku. Un saki webo a bira un palabra malo pa DDZ. Bo komo ne? Saki webo a bira palabra malo pa DDZ, pero si bo skucha e radionan ligá na gobièrnu, kon nan ta pasa palabranan malo durante oranan di prime time, nan programa mas skuchá, mainta, kuarto pa dies di mainta. Palabranan, pero palabra malo. Ora mi bisa bo, yu di. Ora mi yu di put. One? E palabranan ei. Anto, kantikanan ku e palabranan ei. Pero dikon nan ta pasa? Pasobra koordinador di gobièrnu di Kokolishi, nan ta doño di radio. Hendenan ei. Anto, yu di pu, anto e ora ei, e palabranan ei ku ta bai live, anto no un biaha, e ta pasa vários biaha den e kantika. Nos a grab'é ora, frekuensia tur ko, eseinan DTZ ta soro pa nan. Siego i mudu i nan nan no sa kon pa type mas pa traha un karta. P'e tipikon i asina di mas radio ta pasando tur e konan ei, pero nota, mèrdia esun ta skucha radio, mèrdia. Pa ora nan wak si bo pone un saki banana òf un saki kenepa, pa nan bisa no, ese palabra ei no ta bon, e palabra ei ta palabra malu, un saki kenepa, un saki banana. Bo ta pari hot dog den un saco. Ata mi un saki hot dog aki. Palabra malo. E ora bo tin ku wak bon pasobra mañan bo bai un kaminda bo pidié polis bo tras bo tin ku wak rònt pa nan but bo pasobra e palabra no ta bon segun DTZ. Pero ora ku nan ta manda e palabranan di yu di yu di pe den aire palabra malo ta skeiru bo komand'é anto e nan bo ta bisa ki midí bo tin. Ku kuantu midí bo ta midi? Pero anyhow, ta boso ko. Anos lo ke ta kuestioná bosnan. Ludwig, nos ta amigo, unda ku ta nos ta kombersá, pero ora bo ke piki pieu, tin karpata i a banda na bòshi. Piki pieu riba hende, a banda ta pestá di karpata. Bosnan ta wòri, bosnan ta hasi nada. E ora bo sa rabia, ora nos kuestioná. Bos ke rabia, ah, bo, ah, bo sta hasi kiko, no, nos ta tuma akshon. Tuma akshon na unda? Tuma akshon ku ken? Ta kinan bos ke mete? E ora nos ta kuestioná bosnan, no. Pasobra nos a mustra boso kon kon boso liñal ta, kon stret boso liñal ta midi. Pasobra mi por pas'é, nos tene, mi por pas'é kon e kantika ta zona. Pero por ta ayanan bo ta mira, nos pas'é bo ta kore banda un karta awe mes. Pero aya banda boso no sa mes. Bo komprende? I nan ta kaminda ku bai ku bo. E mashin di monitor ta dañá ora ku ta radionan di gobièrnu. Juist, e ora tur ta dañá. Ora pa mèrdia, diesdos pa dos òf di sinku pa seis, na bo guia, e ora si ta traha. E ora e mashin ta perfect, ta graba tur kos. Asta ora nan no ta den ofisina. Òf hende ta paga hende overtime pa graba, pa graba e, e, pa graba Ludwig tin un diferensia, mi amigo Ludwig. Abo a studia ingenieur, mi sa ki bo a studia, pero. Di papiamentu mi ta sigur bo no bo no sa i bo no por para banda di nos ku ta bai lès etsetera. No no bruha entre kiko ta palabra malu i kiko ta dòbel sentido. Kuidou. I abo tin watch out. Paso bo ta bruha lihé i poko tempu na otro radio di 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 tempu ei tambe radio kontra gobièrnu a yama minister pa loli awa. Bo sa keda ketu. E minister hiba nan korte, hues a bisa no, ta palabra malo, ta ok. Ta un piská. Bon dono, el a bira palabra normal. Ta komo ne ke mi bo di watch out kiko ta palabra Awor malo palabra i normal, dobbel sentido. un saku di webo, bosnan ke hasié palabra malo. Anto e lolo di awa, Esei ta palabra bo bon. move un dede. Hu e minister mester bai korte pa hues bis'é, no, No, ta ok. Ta ok. Anto e ora ei, si laga ku ta no, laga ku nunka e koi un pasa. Anto anos a yama Hesus. hende pa loli awa. Lo ba saka dies karta. Dies karta. Mi ta garantisa bo ku lo ba saka dies Pero karta. te úniko kos ku Date si a tin ku hasi, kiko mas nan ta hasi? Saka karta so, nada mas. Si ka saka karta bai, ta bon. Nos ta tuma tur e kartanan. Mimi tin un file speshal yama Date Z. Si manda karta, manda karta, so ya, un esa. En Pero todo laga caso, esei na un banda. 12 or mas 32 minuut. Aruba tin hopi kos mas ta pasando. Kaminda ku komo yu di tera, bon studiá, bon ta wòrdu balorá. Esei ta loke nos ke trese awe. E ta tristu, pero esei ta e realidat di bida. Na man di polítikonan ku sa ménos ku bo, nan tin e poder pa kastigá bo. Nan no tin e studio ku bo tin, Pero nan tin e poder si pa castiga bo. Y ta esey ta loke awe nos profesionalnan ka wordo, ka wordo, con ta bisa? Paga cu placa di pueblo pa bay studia, por tanto e persona ta paga e Studieopdracht, gobierno Ah, ta studieopdracht ta Si, gobierno duna studieopdracht. Pa e sigui studia. E tabata DRS, Dokter Anders. Un ta basta, no? Abo ta hopi bon den bo trabou, ruman. Nos ke abo studia un tiki mas pa bo bira dokter, pa bo haya bo PhD. Na Universiteit van Maastricht di Hulanda. Sigui studia, sigui studia, bo ta bon. Nos ke profesionalnan den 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 servicio di gobierno. Ta mand'é bai studia, pero awor bo mag traha, pasobra nos a gusta bo. Nos a persegui bo politicamente, pasobra bo a haci un fout. Abo como director, bo a haci un eror mortal. Bo a traha rapport contra famia di un minister. Anto den gobierno di Aruba si bo haci bo trabou corecto como director nan no ta aprecia bo, nan ta kita bo. Mira kico a pasa cu Rob Henriquez na Elmar. Gara un shap den mi shap caminda miyones ta wordo corumpi den Elmar. Cuminsa e investigacion e dos hendenan a keda cu nan trabou. Anto e director cu a gara e corupcion e tin cu bay cas. Hen golden handshake bay bo cas. Esaki ta mescos na na meteo. El a descubri un cos ta bayendo robes, traha un rapport, e hende na kere cu nan trabou, pero ta famia minister. Anto eri minister bisa eri abo tin cu bay. Paga bo como director di servicio meteorologico, e unico metrologo profesional studia na Aruba, paga na cas, Señor Rudy Lampe, ex minister, bisa bo sa kico bin yuda mi na UNESCO, abo keda cas sin haci nada, bin yuda mi na UNESCO. Pero Mark Oduber ke hasi su trabou. El a studia p'e. Gobierno a paga studie lening pa e bai studia. Despues gobierno duna studie opdracht pa e por promover, traha un tesis, bira un doktor. E ta na kas. Fe 2018 Chris Romero a manda e kas paso el a traha un raport kontra un primo òf ta famia di Chris i ever since el a keda kas. El a bai korte, awor ke trobe el a bai korte dia 25 di oktober, aki dos siman. Tin uitspraak di hues. Pero awe nos a puntra Su ministro nobo, pasobra nos no por imaginá, mi ta komprondé Chris Romero ta su famia, laga el a laga friends and family. Ata famia di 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 segun mi ta famia di Eddie Briese aki un un dje trahadónan. Awor nan ke mi ta famia Chris, pero ata famia Eddie Briese, pero si bo ta famia di gobièrnu nan ta persiguí bo. Anteori nan a persiguí Marco Oduber, pero awor Chris Romero me keda afó, me a pa laga e felis ta. I i mep a primitié ta bira direktor di web, bira direktor di utilities, direktor di RDA, direktor di tur kaminda, pero te ainda ta direktor di su kas, na kas, sin trabou, kobrando vaka e kame overbruggingstoelage. Pa bo mira Chris, pa bo skucha di Adi Thijssen, Adi Thijssen a bisa boso, boso no kier a skucha. Politika ta kruel, ruman. Politika ta Adi Thijssen mek a bisa politika ta kruel, ainda e ta tin sintá den banki na parlamento, loko pa bai Bèlgika bira na lugar di Eddy Paris, pero. Nada ainda. Pero nan por move di París einan, e tin ku keda diplomático mientras tanto pasobra e E por bin Aruba. E por bin Aruba, di bou di un keda. Keda, keda, keda na Belgia of keda na Hulanda. Pero en todo caso, e, pa bo mira, Chris, politica ta cruel. Awo, Marco de Ber ta kai awo bou di minister Ursula Arends, el a bira minister di transporte, banda di e hecho ku e ta minister di integridad, ke mester kita gai ku tin ku kana Kaarsrecht, nan ta bisa na hulandes, ma den un lineal den un kana i e ta esun ku tin ku ta e yam'é e polis den konseho di ministro, den kokolishi, pa e sigurá ku su koleganan tambe no ta hasi nada foislá, nada ku no ta íntegro. P'esei, pa promé bia di historia di Aruba a krea un ministerio total di integridat. Nos no tin esei. Awor nos tin minister di integridat. Pa promé biaha di historia ke men awor nos mester duna kontenido na kiko ta integridat. Paga un yu di tera rubiano ku nos a paga pa studia, ku nos a paga pa promovere, want'é na kas, anto ten'é na kas, pag'é su salario di direkteur, want'é na kas, anto paga un consultant for di Kòrsou, Un metrólogo for di Kòrsou ku tin ménos edukashon i ménos papel ku Marco di Ber, pag'é pa bin Aruba pa hasi trabou di Mark. I si esei ta íntegro, anto yori nos ke sa kiko e Ministerio di Integridat ta bai hasi ho. Paso 25 di òktober tin un uitspraak. Mi ta puntra mi mes dikon un yu di tera, Marco di Ber, tin ku kada bia ke ta bai korte, bai korte. Gasta miles di florin. Gasta. Ora ku ta di famia ta. Ta di famia. Yu pa kria. E tin pa paga abogado. Anto gobièrnu ta paga abogado. Anto abo ta keda paga abogado, paga abogado, bai den debe, plaka ku lo bo paga pa drecha bo kas, bo kere bai un vakansi, bo kere sigui studio, no bo por. Bo mester paga abogado pa buska bo derecho. Anto nos tin un ministerio di integridat. Dus awe nos a puntra señor Integridat den konferensia di prensa, ya ku awoki bo ta ministro di transporte, kiko tin pasa ku señor Mark Oduber? Pasobra einan bo tin un problema ku bo a hereda di Chris Romero, Kiko abo ta bay haci? Chris Romero persegui e homber politicamente. Nos no por imagina cu partido Raiz, cu a a propaganda cu nan ta un partido integro, nos no por imagina cu Ursula Arends lo bay sigui cu e mesun maneho di Chris Romero. Kebey nos a puntr'e awe kico di pasa cu Mark Oduber. Tópiko di medio ambiente, profeshonalnan ku ta wòrdu usá asta tambe dor di gobièrnu i kambio klimátiko ku naturalmente tin hopi atenshon e simannan aki, aki par di siman tin kòp na Inglatera. Ultimamente nos a sinti ku tin kisas un insertidumbre pa lokual ta e posishon di e servisio meteorológiko, en e kaso aki señor Mark Oduber. Esaki tin por atenshon kaba mirando ku tin ku tuma un desishon Promé ku luna di novèmber kon a para ku esaki pasobra a dun'é un studie opdracht te ku el a kaba esaki i sinembargo ainda no tin muchu klaridat riba su nombramentu. Ta algu ku ya kaba tin un idea kon ta bai hasi mirando ku keto bai si mi no ta hera tin un persona ku ta un consultant ku ta bira un gasto èkstra i kisas insesario pa e gobièrnu tin mirando e situashon finansiero ku nos ta den dje. Hopi danki pa hasi e pregunta akinan Marco. Ta netamente ku tema ku ta kai bou di mi ministerio i ku nos tin full atenshon p'ele. Ya caba nos ta tin conversacion cu señor Oduber y tambe su representante, su abogado, representante legal y awor aki nan nos ta den e conversacionnan pa wak con nos lo por yega na un solucion cu ta cu ta satisface ambos partido, tanto e gobierno y tambe su persona. Nos a nos ta atendiendo cu esaki den un forma interno na e momentonan aki y p'esey mes mi ta mi no ta desea di bay den detayes pero Nos a, di mi parti mi ministerio, nos a tin kombersashonnan kaba ku señor Oduber. y nos ta spera cu nos por yega na un solucion asina ki na na e algemeen belang di Aruba por wordo garantisa. Awo ami tin koe bisa bo, Ursel. Ursel, si bo ta bin ku e palabranan bunita aki, anto bo ta papiando ki nan ku nos ta papiando entre partidonan. Anto mañan mi tende ku boso intenshon ta di yega na un areglo pa kita e gaiga for di trabou, anto e ora bo ta hay un problema serio. Djawoki te dia bo bai bo kas. Kere mi. Pasobra e weganan aki di poder i bo, mi ta sinti ku entre bo palabranan ku bo ta papiando, mi ta sinti, mi ta bisa bo di kurason, pasobra mi konosé e wega aki hopi aña. Ke men no sa tur wega. Promé ku bo bira polítiko no sa tur wega kaba. Mi ta bisa bo djawo kaba. E manera ku bo ta papiando Ta mane ko ku bosnan kabe kita kaya trabou. Of move dje. Move dje nan, pe perde su funshon, etcetera, etcetera. E ta direkteur ofisial di medio. Anto e ta un profeshonal. Ki ora bo a bini Marco di bek, tur hende sa di ki bo ta papia. Tempo. Ke men e ta un gai Perfecto ariba e luga perfecto. Pero no, politic, poco mucha malcria, rabo sushi of un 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 hende yega na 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 minister of ex minister etc famia, anto trahador, anto bo sa move un directeur pa via di esaki. Anto awoki bo ta bisa no no, mi su abogado, su hendenan ke kone pa wak kon por yega na un areglo. Bo sa kiko esei ta? Un ta areglo satisfaktorio. Satisfaktorio den sentido ku laga mi bisa bo kiko ami ta interpretá den bo. Ku bo sa ke ke ta gai for trabou. Bo ke hala e gai djinan, move for e kaminda ke ta, etsetera, etsetera. Esei ta loke bo ke hasi. Anto pa mi esei no ta korekto. I pió ainda, pa duna un hende ku no ta djaki pa hasi su trabou. Bo tin un profeshonal. E gai aki, Marco di Ber, ta muchu mas prepará ku esun djafó ku bosnan a pone na su lugá einanan komo interino einan. Gemeente Ursel, wak bon kiko bo ta hasi pasobra si ta asina nos tin ku kuminsá, anto bo ta kuminsá ku mal pia serka nos. Pasobra mi ta kere bo ta bai kolga e gai aki òf bo ta bai negoshá, hasi kiko, hasi kiko, e gai ta profeshonal, bo tin ku pone kaminda ke ta ta. Un trahadó no por bira un problema pasobra e ta yega na un minister. Awo abo tambe ta speel mee, anto ora bo ta integro ora ban. Bo no ta integro e ora. Abo tin un kusin ha investigá bo mes. Ke men nos ta duna abo espasio Ursel, pasobra di bia bo ta bisa na mi koleganan pa nos bai suave ku bo. No, nos ta bai suave. Pero e weganan aki ta indiká kaba ku bo no ta bo no ta trahando Den un forma sinsero, bo tambe kumsa bin ku bo weganan. Anto, nos ta djis na bo tempu. Nos ta laga bo trankil. Nos ta na bo dos siman, tres siman. Aki, aki, aki dia 25 di oktober tin un uitspraak di hues. Ami ta komprende pakiko no mester bai korte mes. Ta un kos ku ami a expect abo yega. Rekonosé. Rekonosé, yam'é aden, papia kuné, mira kiko, di unda, unda e kos a kuminsá, unda el a keda, mira kiko DRH ta bisa. Scucha DRH, pasobra nan ta departamento di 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 relacionnan di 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 empleadonan, di trahadornan, recurso humano di gobierno. Scucha si kisas DRH ta bisa bo e ta sirbi of e no ta bon of por ta DRH ta bisa bo no, el a haci lo corecto. Pero wak kico gobierno haci, enton abo tuma un decision. Pero no pa bo continua cu e persecucion politico cu Chris Romero a haci durante tur e añanan. Y manera bo mes bo mira unda Chris Romero ta awe, Na kas, preparando pa bai para dilanti di klas pa bai duna les bek, pasobra nan a priminti e shel i tera den gobièrnu pa e bai. Bis'é, No, no, no se pone bo riba lista. Nan no a pone. No, no por ta bira direktor. Nan no a hasi direktor. Dus bo mira kiko ta pasa ku hendenan asina. Anto, pa bo no hasi e eror ei, Ursel. Un kos mas, Ursel, un konseho mas, Ursel. Bo a komprendé bo a rondoná bo mes ku kordinadornan ku ta mep raha, ku ta papia duru ku hende. Un amigo abogado di mi konta mi ku bo tin poko kordinador ta papia ku trahadornan, halsa bos, nos ta gobièrnu, nos ta manda. Ursel, no laga bo hendenan bira burachi di poder, pasobra anos a mira tur drenta i bai. Anos ta e ketu bai. Nan ta ámtenarnan ta, nan ta sinti nan mes Dios, ta papia malu ku hende. No, ta un. Mane bo, nan bin pa keda. Nan bin pa keda, ta un pa dos nan ta bai financiën bèk. Baha nan flow, Ursel. Baha nan flow pasobra gobernacion y cocolishi, nan e porta di cocolishi ta nobo nobo. Boso dicon? Pasobra nan a trahe un draaideur. Rrrr, manera bo drenta, bo ta sali. Check ku Ricardo Croes. Bo ta drenta, bo ta sali. Check ku Rudy Lampe. Bo ta drenta, bo ta sali. Bo por puntra Chris Romero, Andin Bikker. Ta tur hende bo ta drenta, bo ta keda pa semper. Ta un drenta i un salí. Danki Dios, nos tin un pueblo awor aki ku ta hopi mas krítiko, un pueblo ku no ta tuma nada di ningun polítiko, di ningun partido. Asina e pueblo sinti ku, Epa, bo a primintí mi algu, bo no a kumpli? Ayo, chao peskao, kos a kaba. I nos a kere ku Raiz ta un partido nobo den gobièrnu, ta eksistí un gobernashon kaba e no a hal su asiento, awor el a hal dos. En bes di un, bo a hal dos pareu, ke men pueblo a duna bo konfiansa. E votonan ku bo a haña probablemente ta votonan di avp ku mep. Di hendenan ku a bisa nan no ke e tradishonal mas, nan ta bai bin ku nobo, nan ta bai duna abo e konfiansa. Bo tin ku kòrda ku e votonan no ta di bo, ta votonan prestá. Anto ora un voto ta prestá, Ursel, bo tin ku trata nan dòbel mas nèchi. Pasobra bo tin hendenan ku ta bo amigunan di semper a vota pa bo, esei ta bo votonan. Unda bo bai, nan ta ku bo. Pero hopi biaha, i den e kaso aki Rais sigur, mayoria di bo votonan awo ta votonan prestá. Ta votonan ku nan ta rabiá ku otro partido, nan a binse ka bo komo un speransa. I si bo trata nan bon, kere mi, nan ta bira votonan di Ursel i di Rais. Pero bo trata nan ménos bon, esei ta e votonan ku ta bai mas lihé. Ta p'esei hopi bia avp ku mep ta papia kiko ta nan base, kiko ta nan kor. Esei ta nan votonan di nan. Pero tur elekshon, bo ta òf bai dilanti òf bai atras, bo votonan ta subi i baha. Un konseho di amigo, trata bo votonan ku rèspèt nesesario, paso mes lihé ku nan bin, asina lihé nan ta bai. I den e gobernashon ku bo ta, e úniko ku bo a krese ki nan ta bo. E úniko ku bo muri lihé tambe ta bo. Ke men rais di un posishon hopi delikado. Trat'é bon, anto bo ta mira un kaso kens, un kaso fásil. Marco di Ber, Bo ta bai tur hende rabia ku bo, pakiko? Ta bo guera ta anto ta guera di Chris Romero, Chris Romero ta fo, abo di kumpra guera di hende? Nombre homber bek, Rubiano, e ta bai hues ta gana bo, hues ta bisa bo si e gai ta sirbi pakiko bo a paga pa e bai bira PhD na Universidad di Maastricht, pa e bira dokter? Si e ta sirbi bo mester kita e for trabou, no bo ta duna e studie opdracht toch? Ke men pensa logis no. I komo homber íntegro nos no ta kere bo ta bai kai den e straatje di mep. Aunke, en bes ku bo a pone bo mes ku hendenan di rais, bo a identifiká bo mes i pone bo chief of staff, bo top koordinadornan, ta mepistanan. Ku ta bin ku e aktitut fresko aki, diktatorial, te ku abogado mester a bis'é, Hey, baha bo flow. Ta ki manera di papia esei? Ah, bo por bai cuanto biaha cu bo ke. Anos ta paga abogado toch, boso placa ta caba. Hesus, arogante, arogante. Señor Ministro, papia cu bo coordinadornan, asina bo no ta, asina bo no ta papia cu hoofd van dienst. Esun cu ta papia men ta hoofd van dienst. Trahador di financia ta, mañana ta mand'e bek. Mi ke men, nos ke bisa bo esaki na cuminsamentu, manera Speed ta bisa, pa bo sa. Den ki bo ta bezig kuné abo mes? Pasobra tin bia bo ta rondoná bo mes ku hende ku ta bin ku agenda. Anto abo ta wòrdu guia pa nan agenda. Fout. Abo ta minister. Abo ta determiná agenda, anto bo konseheronan, koordinadornan, bo personal den bo ministerio ta manehá i atendé bo agenda. Pasobra mañan ku Dios ke, pueblo no ta vota pa koordinador di Ursel Arends, pueblo ta vota pa Ursel Arends. Ora e krítika bin manera awe, en ta bai pa e koordinador, en ta bai pa. Ursel Arends, i ora bo bisa Ursel, bo ta menshoná Rais, ke men Misha, Kamperveen, abogado, kon e me, number twee, kon? No, e otro ministro di Rais. Ah, Geoffrey. Geoffrey Wever, tur hende ta haña, pasobra ta Rais. Ke bo debe pensa un rato ku abo ta politikamente responsabel pa tur bo desishonnan. No laga hende ku ta sinti nan mes Baby Jesus, kere ku nan ta Dios, disidí òf manda den bo ministerio. Fout number un. Watch out! Chèk e otro ministronan den pasado ku a haña problema ku hustisia, tur ta pasó hende rònt di nan a hinka nan den baina. Kisas no nan mes, hende rònt di nan. Ke men skohe bo hendenan bon, niun hende por skohe hende pa bo, hermano. Tabata ku skohe bo hendenan di bo konfiansa, pasobra loke e hendenan hasi òf no hasi ta reflehá riba bo, manera bo ta ripará awo. Nan ta bai hinká bo den un problema ku Mark Oduber. Bo ta bai, bo ta bai mira hues di un sentensia, mañan hues di un sentensia, en ta kai pa Chris Romero. Chris Romero no ta polítiko mas. Pape ta kai. Ke men pensa bo mes bon, un konseho pa bo mira kon e asuntu aki ta desaroyá i sin ke tin ku bira un problema kaminda ku de fakto e no ta. Paso, papiando di integridat, un asuntu ku ta hala mi atenshon, gobièrnu kai sinta, tur minister bai ku fakansi, di rais i di mep, i ta bon si tur hende ta pensa ku ta okey, Gremionan ta keto, sindikato ta keto. Si tur hende ta kere ta oké, wèl ta oké anto, no? Anto yori tur hende ta bai ku vakansi. Ami lo spera kuminsá traha promé, despues bo ta bai deskansá. Pero, ey, bo ta kuminsá deskansá promé bo traha? Den sektor privá esei no por. Aki afó, lei ta bisa asta bo tin ku traha un vòle yar promé, despues bo ta kòm in aanmerking pa vakansi. Pero den gobernashon, asina bo sinta bo ta bai ku vakansi. Pero oké. Si esei ta integridat, mi ta lag'é pa kada oyente disidí, pero ami ta hañ'é straño. Pero tur hende a bai ku vakansi. Tur hende a bin bèk i tur hende ta manda e kos ku nan ke kuminsá traha. Rumannan boso no ta legalmente sintá ainda. Gobièrnu mester bai i kambia e lem. Lem ta para pa e Landsverordening Instelling Ministeries. Mester kambia e lei kaminda boso awoki por ehèmpel Geoffrey Wever, Rocco Chong diskulpa, ta minister di Hustisia, Integrashon dimas i seguridat. Paso asina Andin Bikker ta tine. Esei ta e lem. Awor bo ke kambi'é pa Rocochon bira minister di Hustisia i Asuntonan Sosial, bo tin ku bai parlamento kambia e Landsverordening Instelling Ministeries. Nada. Te awoki, si Glenbert Croes ke tuma un desishon riba Dimas, e no por. E tin ku mand'é pa Rocochon firm'é. Si Rocochon ke tuma un desishon riba asuntunan sosial, e no por, e tin manda pa Glenbert Croes firm'é. Bo ta komprende e problema ku tin awor? Ke men, bo tin ka kambia lei. I mi ta sinti ku nan ta bai na parlamento pasobra dikon, i esei Ursula Arends no ta bai bisa bo yente, pero ta Speed ku Patrick tin ku bisa bo kon manera ke ta. Pasobra nos ta konta bo kon manera ke ta. Ora bo no sin mas experiencia den politica cu tur e hobennan aki cu awor ki pasa drentando den politic y ta siñando cona cu nos ta hasta lubidando. Pero e problema no ta e lem rumannan. E problema ta cu no por yama un reunion publico ainda pasobra mep ta kibra. Pasobra tin hende cu no ta biniendo Staten, tin hende cu no ta, pasobra si bo yama un reunion publico, bo mester tin por lo menos diesun hende di coalicion presente, si no, no tin quorum. Awo si coalicion mes no yega, anto yori bo no por yama reunion. Y si coalicion bin mes y nan ta rabia, pasobra nan haya chance pa bay Belgia, of nan haya chance pa bira ministro, of nan ta rabia cu ken a bira ministro, ken no, y nan traha, nan votadornan ta rabia cu nan, Ta nan arma. Nan arma, nan ta bisa bo no ta sigur ku mi tin vota for. E ora e lei di pasa. Ta p'esei te awe i fetia gobièrnu kai 30 di mart, segun mi ta si ta tin mes ta masha nada. Públiko mi sa. Pero reunion públiko kasi no ta tin. Segun mi presupuesto mi kisa nan mester a pasa, pero nada nada. Nan ta yama bijeenkomst so. Dikon bijeenkomst? Pasobra ora nos yama un bijeenkomst E no mester tin djesun hende presente. No mester tin quorum. I no ta pasa moshon, no ta pasa amienda, nada. Nan por baha gobierno abou. Pero ora bo yama un reunion publico, aki rato ta bai tiro, ma lem ta un reunion publico. Anto nan tin miedo di yam'é. P'esei nan no yam'é ainda, oyente. Pero nos ta keda warda, pero nos ta puntra awe ministro di integridad, Kon por ta posibel ku gobernashon ta kuminsá i ainda e ministronan no ta legalmente den nan funshon paso no a bai parlamento i kambia e lei di lem? Nos a puntr'é kiko ta su opinion, señor Ursel Arends. Landverordening instelling ministeries, esaki ta kedando kla, si no ta hera e no a bai parlamento ainda i tambe un organogram ku a keda di presentá mirando ku bo ta minister di integridat. Esei tin full atencion di e gabinete. Mi ta kere Minister President a bisa na varios ocasion caba cu tur cos cu su debido tempo, manera e lem ta cla, e lo bay e lo bay Parlamento pa asina kinan nos por haya sosten y aprobacion di di Parlamento tambe. Na e momentonan aki nos ta funcionando y trahando cu e lem cu cu tey caba. I di e forma aki nos ta gobernando nos isla. Pero mi ta kere esei no no lo ta un problema i una bes e ta kla, Parlamento lo haye pa aprobá tambe i asina kinan nos por kuminsá ranka sali traha den e e e gabinete i traha den e forma ku e ministerionan ta preskribi tambe. Esei ta un kontesta rápido sin Sin kontenido. nada. Sin kontenido. Pero mari por aku kada biaha ke duna un kontesta, e ta duna un kontesta sin kontenido. I no djawe, masha dia kaba. Ki ora e ta papia hopi, bisa Bisa nada. nada. Ursel, bo ta den un problema hopi serio. Mi ke men, bo a bira mesko, segun mi, bo a bira mesko andin. Bo ta bira mesko kuné, pasobra nan ta bisa mi asta, kon nan ta bisa mi? Ku nan, nan ta, imagina bo ku, ku bo, bo, bo ta hasiendo kosnan ku, i awor e Patrick a menshoná, bo, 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 i mi tin wak kuantu, kuantu, un luna mas, kiko bo ta por kontesta nan? Pasobra mi a ripará ku kada bia bo papia un ko, bo ta kontestando sin kontenido. Pa tur e bonitesa ku bo papia, tempu bo ta polítiko kampañando, promé ku esei tambe nos entrevistá bo, años nos ta entrevistá bo, bo ta papia ko. Awor bo ta papiando yen di kos sin kontenido. Bo ta djis pa bo kontestá algu, bo ta tin papia kiko ta. Anto loke bo ta papia no tin balor. E ta manera un saku di aire, un saku bashí. Anto e no tin nada. I nos ta bay wak no, nos ta laga bo sigui kontestá, papia, papia, papia den bashí asina aki, ka papia ko'i loko, pasobra bo bo no kontestá, bo djis pa bo bisa algu, pa bo no keda sin bisa nada, bo ta papia kiko ku ta. Anto, pero ku tempu hende bai realisá ku bo ta un wega bo ta hungando, bo ta bo ta bo ta hunga un wega ku ei ta. Anto nan ta bai kai riba bo wega i i ora nan ta bai nan hende mester ta kuminsá desenmaskará bo. Anto bo no ta bai keda bon, bo ta bai keda mal pará. I no mester, pasobra nos ta kere bo ta bon prepará, nos ta kere ku bo ta tin un bon programa, bo a papia hopi bon manera Speed a bisa, baña konfiansa. Esei ta importante, Ursel. Un polítiko ku no tin konfiansa, no tin voto. A baña konfiansa di pueblo, solamente a nos ke alertá bo. E konfiansa ei ta prestá, ruman. Trata e votonan ei ku hopi rèspèt, ku kariño, ku amor, dedikashon. Pasobra easy come, easy go. I te awo bo ta tin un start ba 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 bira ministro bo bai ku vakansi. Mi ke men ku tur respet Ursula. Por ta tin hende ta hañ'e bon, anos no ta hañ'e bon. Nos no ta haña esei ku integro. Mi ta bisa bo flat. Ba kuminsá ku un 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 valse start, ba kuminsá malo, ba kuminsá riba un pia robes. No ta un kos ku bo ta hasi. I es mas, Bo mes un fraccion ta na altura bo bai ku vakansi ruman. Bai lanta bai mane tambe ta Ursel Arends. No, no, no. Ora bai se dos dia na laira bo bida cambia, bo bida bira publico. No tin bida priva mas. Como minister ta pueblo ta paga bo salario, bo bira un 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 representante publico. Anto di prome bo biaha bo tin ku informa gobernador, bo tin informa ministerraad, minister president, bo tin informa staten. Te e buitenlandse zaken. Nta nos a traha e ley papa. Ta asina e ley ta. Bo por lanta bia. Mi ta kòrda mi amigo Richard Richard Visser tempo ya ta lanta bai. Mira ki Mike a ground e. Kiko esaki ta? Bo por lanta bia mane bo ke. Trankilo ruman. Minister bo ta. Tempo mi amigo Visser ta bisa si pero ta ku mi plaka ta. Mi ta bai mi ta bai riba kuenta di gobièrnu. No. Ni ku ta bo mesun sen. Bo tin ku informa gobernador ku tur hende. Unda bo ta un kos pasa. Imagina bo e accidente afo cu Dios pordon nada no pasa pero algo sosode cu bo, bo pais un sa cu bo ta bia, reino hulandes un sa cu bo ta bia, buitenlandse zaken di Hulanda mester sa. Ke men, pero tur esakinan ta konan chikito, erornan di principiante, pero nos ta haña abo no mester haci eror ni, pasobra bo a hisa e bar hopi halto den campaña, awel no bah'e wor ruman. Want'é haltu, paso bo mantené haltu, bo hasi lo korekto, krese so bo por krese politikamente. Pero si bo bai baha i kai den mes un stramin di mep of of bai laga mi trek mi palabra terug, e stramin tradishonal, so abo no ta un partido tradishonal, bo ta un partido nobo den den loke bo ta bisa. Bo ta bai abo den problema, bo ta perde e votonan adishonal fia ka binse ka bo pa na bo sosten. Pens'é bon, laga bo hendenan konsehá bo, pero laga bo hendenan konsehá bo. I no papia ku E hende di arogansia. rais. No laga esunnan arogante ku ta sinta banda di bo ku ta mas mep ku Betico. Anto nan ta bai konsehá bo. Nan tin un belang, manda nan ta einan papa. Manda nan ta einan. Nan tin un belang. Kaba ku bo. Ke men por ta bo ta realisá, por ta mi ta papiando ku di hoog politiek ku bo. Pero ta asina e wega ta den politica. Laga mi bisa bo un coma, Ursel. Den politica esun cu ta bay nek bo, cu ta bay hinca bo den problema, no ta bo opositornan. Ta den bo kantoor e ta, den bo ministerio, ta den cocolishi, ta den bo coalicion. 30 aña ta papiando cu bo aki. Ey den bo tin cu wak. No worry kico Ma mas, Accion 21, avp, no wòrdu ku nan. Nan ta leu di bo. Nan ta bai kritiká bo pakiko ta paso oposishon ta ei pa pa tene gobernashon skèrpi. Wòrdu ku bo koleganan den koalishon promé. I e mas promé, wòri ku bo koleganan den bo ministerio, bo sekretaria, bo hendenan ku bo ta pone rònt di bo. Einan ta kaminda bo mester tin dos, tres òf kuater wowo habrí, pasobra semper tradishonalmente ta ei den e problema ta. I, kòrda bon, bo lema ta ta, Nos no ta nan. Esei ta bo ta lema di bosnan, Nos no ta nan. Ke men mantené bo mes nèchi na e palabranan ei. I awor e Patrick a bisa ku tin hendenan ta kana rònt di minister. Imaginá bo ku Asta boude nobo ku yega awor den kokolishi pa traha pa sierto minister ta yega ku un arogansia ora di bai entrega un karta. Ora nan bisa nan ku no, nos mes a tuma e karta, nos ta firm'é kinanan, boude ta rabia mete mete minister, no ami ke tal hende firma e karta. Anto ora bo bis'é no ta asina ta bai akinan, asina nos a risibí e karta, nos ta firm'é i entreg'é. Nan ta rabia i nan ta asta hera dal bo ku outo ora i bai. Imaginá bo kon leu e hende aki ta bai. Ke men, Hermano, boso nan den kokolishi, baha for dje nubia ei, pasobra boso ta bai haya boso mes den problema. Boso ta bai haya boso mes den problema. Pero, Aruba, nos tin hopi informashon mas pawe pa pasa papia ku boso nan, pasobra miéntras ku nos ta informá bo na e momentonan aki tin reunionnan importante kaminda gobernador di Aruba tambe ta presente. Wak, eigenlijk nos ke mustra boso nan Ku as we speak tin un manjar, un komementu. Un komementu. Los en portugues riba mi kita? No, no, frances to. Ah, frances ta oké. Si ora? Si, no, mi sa. Oké. Ma, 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 si, Nicole Hoover sa siña papia frances. Su tata siñ'é den skol, na kole. Anto, el a bira educado. El a educá mi. Indirect. Ora ku nos tabata bai asistí reunionnan, mi tabata kompañá nan na reunionnan na, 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 den auto di, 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 di nos amigo Peter. Anto nos a ta kombersá den e vèn, anto ora e tabata lòs, e tabata train mi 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 franses i nan den outo, ora nos ta bai Binnenhof, ora nos ta bai e torentje, i den nan anto e tabata siña mi papia poko franses, ke men mi sa algu. Anto mi kier a bisa bo ku miéntras ku nos ta bezig kinan tin komementu, tur ministro, henter e gabinete ta komiendo ku gobernador na Hyatt Place i nos t'ei Pa nos mustra bo, manera ki nan bo ta mira kon un rato pasá e outo di gobernador a hala un tiki mas serka di e entrada kaminda ku señor gobernador Alfonso Boekhoudt tin ku bai sali. Esaki ta e outo A un, A un. Wak e ta kai di sei a sali aki, tur manga largo pasobra e ta pendiente pa salida di su excelencia gobernador señor Alfonso Boekhoudt. Ah, hala un tiki mas, e bo ta bai hala e outo un tiki mas aki. Pa mas serka pa ora ku señor gobernador sali, e kaba di hiba su reunion ku tur e ministronan, pasobra ta henter e gabinete awor aki ta bezig ta lunch huntu ku gobernador, nan ta un reunion di. Dos bia pa aña parse. Dos bia pa aña. Gobernador ta sinta ku minister raad pa un almuerso pa kome ku nan. Ta kere esun aki lo ta un almuerso speshal pa duna poko indikashon di kon ta bayendo ku asuntu di koho, ku CFT etsetera i kon ta bai atendé ku e asuntunan finansiero. Auto ta reverse aki Pascal. Si, Tiki mas serka. Ta keda no tiki kla no. E pa boso sa ku bintikuater ora ta presente. Tur kaminda nos ta ruman, tur kaminda nos ta presente ku invitashon òf no, pasobra hopi bia invitashon no ta bin, pero e tiki skol ku nos tin ta bisa nos papiadó di bèrdat nunka un daña stul, pero nos ta nos ta bin sin stul. Juist, i wanneer den e kaso aki e pueblo ta nos wowo. Na momento ku nan mira sierto kosnan, nan ta Pueblo ta manda yama nos mesora. Pa, di, ey, nos a mira tal hende yega. Epa, nos a mira hendenan akinan. Nos a mira tal hende. Ta sufisiente pa nos por Acomodá nos mes pa nos por yega mesora y atendé cu tur cos. P'esey bo ta mira e auto ey, gobernador, e bandera ta dilanti, pasobra cu gobernador ta riba caya y su auto cu ta transport'é a un, ta pará awor aki den e parking lot di Hyatt Place, pariba di airport, y henter e ministerraad, e conseho di ministro, ta paden nan tur ta den un lunch combersando, un rat, combersando riba e contenido di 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 di. Trabou, kosnan ku Aruba, retonan. Ta kere gobernador lo ta bisando nan, oke rumannan, e kampaña pasa, e selebrashon, batimento di kelki, ken a gana, ken a pèrdè, ken a bai dilanti, ken a bai atras, mayoria bai atras, a dos a bai dilanti, ke men tin muchu ku selebrá, pero e ora e partido mei a bai atras, pero e lider a bai dilanti. Anto e ora pa pa Persona mester kuminsá traha, mester pasa e lem, kuminsá tuma desishon, kuminsá move, Esei ta auto prome minister? Ekonomia ta wanta, esaki ta supose ta auto, si si esei ta auto minister president. Ok, ke men pa bo sa? Mi no sa, auto mané sun dimi. Auto mané dimi esaki, e ròkachòn ta kore awo. Paso Andin Bikker tin dos auto, anto eri un auto e Camry bruin manera di mester aki bai pa nos amigo Rocco Chong, anto e e SUV preto esei a bai pa Andy Cruz. Ke men semper nos a critica Andy Cruz, laga nos defende bia aki. Andy Cruz no a haña un auto nobo, e no a lease un auto nobo, el a haña un auto existente cu tabata e auto di minister Andin Bikker. Ta bon ke tin yu grandi ka boso, si no mester buska un bus pa kore ke muchanan den auto boso. E tin shete yu ku tres muhé. Ke men manera bisa den parlamento, ami por bati mi pecho ku mi tin shete yu ku tres muhé. Ke men si bon mes ku si no mester un bus. Esei un van. Mester un si. Pero awor ke el a buska un SUV ke el a haña di Ministerio di Hustisia, anto eri e otro auto di Ministerio di Hustisia a keda pa señor Rocco Chong. Ke men einan mi ta sinti Laga nos duna un tiki kredito, gobièrnu ta bezig ta spar, e no a buska èkstra outo, el a wanta loke ku tin i a partié entre e ministernan etsetera. Ke men ban wak. Mientras tanto Aruba nos tin otro informacion importante cu nos ke trece pa bo awe y esaki ta di un caso lamentabel cu a sucede ayera. Pero djis aki rato mi ta bay explica bo. Pero mi kier informa bo tambe cu ta bay tin un cas di cuido cu ta bay habri su portanan. Kuminsá yama kaba pasobra ya hendenan ku sa mi speed e number dje kas. Mi di awel pe perso e kontakto 731 3366 731 3366 esaki ta kas di mi chepa un kas nobo profeshonal anto ta bay tin un open dag tambe 23 i 24 di oktober Di nuebo di mainta pa un or di merdia. Nuebo di mainta pa un or di merdia. E lokashon ta nèt pa bou di Retondo Guayaca. Ke men, ya bo sa, bo tin un dia, i si tin mucha e grandinan ku ke pasa un dia un dia di mainta pa tardi, tambe por, òf si bo ta bai fakansi bo ke laga bo grandinan un kas profeshonal ku kuido profeshonal, Tambe por, esaki ta e kas di mi chepa. E imágennan ta bai mustra bo aki kon kon bunita e kas aki ta i ta un kas profeshonal ku kamanan profeshonal. Tur esaki pa asina nos grandinan por tin un kuido manera mester ta. Mira un kos aki, ta manera ta hotèl bo ta, wak un koki tremendo, bunita i wak un patio etsetera pa bo sinta trankil, un un tremendo hardin. Esaki ta Kas di mi chebo ku ta bai habri ta kas di nos grandinan. Forenses un seis sinku, e number aki bo tin ku yama si bo ta envolvi den un aksidente di tráfiko. Nan ta bin dokumentá tur kos. Un seis sinku ta e number ku bo tin ku yama pa e profeshonalnan bin dokumentá tur kos i e proseso pa drecha bo outo ta kana mas rápido via bo seguro. Smart System Security. Alarma di kas, alarma di negoshi, nos ta handle esaki pa bo. Patruyanan riba kaya, nos tin na kantidat pa yega mesora. 588 4259, esei ta e number di telefon. A to Z, Roof and Home Restorations, esaki ta pa bo problema di dak, dak di kas, dak di negoshi, yama nos awe 741 48 10 i nos ta ei pa drecha dak. Atco Heavy Equipment, bo mester ekipo pisá pa hasi tereno limpi, bo mester baki grandi pa benta material di konstrukshon aden, bo mester di un container pa wara kos, bo mester un truck pa lastra bo container, Atco Heavy Equipment tine pa bo. Dasem Services tambe ta kla pa yuda bo ku nan servisio di airco di auto, pa drecha airco etc. I kòrda tambe riba e avion papucho di Fast Delivery ku ta hiba tur kos entre islanan Aruba, Kòrsou, Boneiru tur dia. Salida trempan, hiba, manda bo dokumentonan, manda bo karga entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru ku e avion spesial di Inter Island Express di Fast Delivery ku nan avion papucho ku ta ranka sali kargá ku tur e karganan ku bo ke manda entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru. Nos ta bai kontinuá ku mas informashon. Ayer anochi nos kolega, mientras ku nos ta pendiente pa salida di gobernador, ayer anochi tabata tin un un insidente hopi serio i straño i ku awor aki ta mustra, mirando esnan ku sa ta komentando i nos tambe a mir'é for di promé instante i p'esei nos ta pone un kabes tambe, un kaso serio i straño. Misterioso. Misterioso Di un hoben cu a cay for di tercer piso na e parking lot di Paseo Herencia. Dilanti su trabou, ta men su auto para ariba, e ta baha bay traha, segun mi a comprende, den un night club y nan, aparentemente. Den otro banda, otro mall, net su dilanti. Si, den mall dilanti for caminda el a cay y Y den e caso aki, unidadnan policial, nos colega Brian Coleman tabata un di esnan cu tabata rapidamente na e sitio, a topa cu un situacion caminda di un hoben benta net entrada di e parking lot. Y e polisnan cu a bay wak, laga nos mete un bista di unda persona ki a cay. Lugar, el a cay for di tres piso, un hende a scucha su sonido, polisnan a bay ariba, nan a topa cu. Oloshi benta e bou, pero no hente, manera un koko bo ta kita e oloshi, manera pone un banda, etcetera. Ta tin mustra ku ta tin un luchamento, un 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 bringamento of algo a sosode e riba nan prome ku e persona ki a kai. Ke men un hende mester a bringa kuné i den e proseso un of mas hende lo a bringa kuné i den e proseso nan a pas'é over dje muraya di e parking lot for di tercer piso i el a bin kai i su kaida tabata mortal. E momento ei ku e unidatnan a yega na e sitio, e unidatnan polisial, nos kolega tambe Brian Coleman ku tabata rapidamente na e sitio, a kuminsá ku e promé kobertura pa trese informashon pa e komunidat di Aruba, miéntras ku polisnan kuminsá tambe ku e investigashon pa saka afó kiko a pasa eksaktamente. I ta resultá ku e persona aki a bin topa ku holoshinan kibrá, holoshi kibrá, otro pertenensianan bentá e riba, e no ta mustra un kos ku tur hende ka bai e riba pa benta su kurpa ei bou. E ta mustra mas bien ku ta tin un luchamentu promé i despues algu a sosodé ku e persona ki a kai. Ke men tur kos ta mustra ku e persona ki a wòrdu bentá awor aki ariba retnan sosial, segun mi asta riba bintikuater ora. Hendenan ta comentando, hendenan ta comentando, hende cu conoce, etcetera, of hendenan hasta cu lo a mira, ta bisando cu e persona aki lo a bringa of nan a bringa cune y den e proceso nan a bente for dje lugar, for dje riba nan, tercer piso, cu ta un altura basta halto, un dies, mas cu dies meter, y su caida tabata uno mortal. Pasobra el ya e bou caba, e tabata mustra hopi malo y despues cu el a yega hospital, Nan hink'é den cuida intensivo. Un rato despues, tur loke dokter por a haci ta constatá morto. A cuminsá un investigacion, Recherche a wòrdu yamá y mi ta kere un ora pa otro, un ora pa otro, detencion lo bay cay. Si detencion no a cay caba. Nos ta masha pendiente, nos ta siguiendo e caso aki di hopi cerca, pasobra e ta mustra cu e lo por tin un rabo un tiki mas largo di locual cu e ta parce awor aki. Y manera bo sa, esaki ta un lugar publico, ta tin un shopping mall, dus nos ta asumi cu lo tin poco material di video cu polis lo por pone man riba dje, caminda cu bo por mira si ta su so tabata cana, si ta tabata cana cu otro hende, of si nan ta bringa cune, of of con esaki a sosode. Y no riba loke hende ta bisa, pero loke cu Video por mustra bewijsmateriaal, nan ta bisa na hulandes, pa asina por saka afó kiko en realidat a sosodé ku e hóbennan aki di apenas binti aña di edat, masha konosí, masha popular bou di e hóbennan, masha stimá banda di e klupnan nokturno den besindario. Aparentemente ta toka na mas di un di nan, esa val in pa otro DJ, dus nan ta papia bon di dje, nan ta bisa ku e ta pone bon ambiente, ta un bon guy, nan pone asina aki. Apenas binti aña, hopi hóben. y cu a fayece awe marduga na hospital den cuido intensivo despues cu mas trempan a bin hañ'e benta na suela e lo a cay for di tin bia ora bo bis'e e ta zona straño el a cay for di di tres piso di e parking lot di un shopping mall e ta zona straño pero ta bon pa nos corda nos oyentenan cu Paseo Herencia ta un di e poco si no ta e unico mall cu tin un parking lot di piso Ken bo ta bai halto. Meskos ku nos tin na Renaissance Kòrsou, nan tin un parking lot di bai halto. Ke men e na e di tres piso di e parking lot dje nan el a bin abou. No tabata den un restaurant òf kualke lugá den e den e e mall. Dus ta mas bien e parking lot en el a bai kai ora den e banda di e mall aparentemente. Ke men ban mira kiko ta sosodé pero No se laga esaki den man. Di violencia aparentemente. Sí, bo no laga den man di autoridadnan cu ta conduciendo un investigacion, pero lo no, pa bo no keda straño si bo tende ki rato cu e detencion a cay of detencionnan lo cuminsa cay relaciona cu e morto misterioso aki ayer anochi na altura di Paseo Herencia Mall. A bira un or mas dieskuater minuut. Mientras tanto, nos ta bai tin un entrevista tambe na e momentonan aki ariba un di e situacionnan y e stoel di Economic, Economic Center ta aki. E stoel ta habri, e stoel di Economic Center ta, bira e microfoon pa mi Patrick, ta ya caba den posicion pa ricibi un invitado cu nos ta bai tin awe cu ta señora Jeanette Richardson Bars. Dicon? Pasobra E asunto di mensenhandel, mensensmokkel, ta algo cu tin atencion mundialmente, internacionalmente y poco di mira hasta con botonan tabata yega na paisnan. Poko di ta un solo pais, na wan di Islas Canarias si mi no ta ekiboká, ta tin mas ku 1200 hende drenta un dia. Nan a kara botonan ku shen piku hende, otronan ku doshen hende, pero bo mester mira kon e nan ke ta yega gepròp den un boto. Anto nan ta gara nan guardakosta ku hende riba lamá, etsetera, trese nan tera, Rode Kruis a tuma over, tur esaki ta inkreibel loke ta wòrdu tuma lugar i den e proseso aki di mes E kapitan ta esun ku ta paga no. I pero tin mas kos ku ta pasa, no ta solamente den e área di trasiment di hende ku boto, pero di biaha tin kos ku ta pasa na Aruba tambe ku hendenan ta wòrdu mal usá, etsetera, ku tur konsekuensia, etsetera. I p'esei mes señora Jeanette Richardson Bars ta un di e personanan ku ta enkabesá e departamento i nos ta kombersá kuné den un par di minüt. Promé ku mi sei si mi ke rekordá riba Bekwee Lottery, si bo ta kumpra katochi, anteora kumpra bo katochi, Ku kaminda bo ta mira e logo di Bekwee Lottery, pasobra einan bo ta haya premionan bon pagá. I tur djaweps, tur djadumingo, nan tin tambe e e Super Five, kaminda bo por gana plaka bruto, tres florin, bo ta gana e Super Five, 50,000 florin ku Bekwee Lottery. Atco Concrete, Bo mester santo pa basha santo pa pleister, no ta problema. Tin bloki di diferente tamaño. Tur esaki bo ta haya na Atco Concrete. Atco Concrete ta warda bo. Nos mes ta bin entrega e santo, e bloki, e paversnan, unda ku bo ta, nos ta deliver esaki pa bo. Ecotec, bo mester bari pa kas ku ta karga mas sushi, bari pa bo negoshi, yama Ecotec awe i e servisio ta yega. Taco Bell ta keda na Santa Cruz. Patras di korte i tambe riba Sasaki tin drive-thru i restaurant. Sinta kome trankil, pasa den drive-thru, kome den bo outo, bai ku e muchanan, kumpra kos pa nan. Despues skol, nan ta keda kontento, awe ta Taco Monday, Taco Bell ta warda ariba bo pa bo saborea bo chalupa, bo hard taco, bo soft taco, fiesta fry supreme, quesadilla, burrito, yega, Taco Bell ta warda bo. Alto Car ta keda na Ponton 71 i tambe riba LG Smith Boulevard. Aki bo ta haya taira pa outo, nos ta balansa e wielnan, e router tambe nos por kòrta nan pa bo, na bo deskuentonan spesial. Tambe si bo mester un outo eléktriko, nos tin e outo pa bo. Si bo mester di un outo nobo na un prijs spesial ku un bon deal ku nan mes ta trahe pa bo, mand'é bo banko pa abo handle, no ta problema. Bo ta paga un outo awendia kuater shen, ménos ku sinku shen florin, bo tin un tremendo outo, Changan. E e auto y hasta autonan electrico cu ta core 500 kilometer, ke men cu un carga 500 kilometer, bo no ta core den un dia, ke men pa bo sa, autonan electrico bo ta spaar hopi placa na fuel door di core ke autonan electrico, ke men bay all to car, nan ta warda bo, bo ta busca bo auto, nan por cera bo deal pa bo, bo ta bay banco, den un siman bo ta haya aprobacion y bo tin bo auto nobo, Changan. Auto eléktriko tambe. Nan tin vènnan na bon preis, vènnan di karga, pikòp, trùk, yega i e bateria tambe. Bateria pa outo na preis spesial ku garantia. Tur esaki, outonan aki ku nan kumpra, ku nan ta bende bo, tambe tin 150,000 kilometer di garantia òf tantu aña di garantia. Anto, ora bo kumpra un outo, e ta un agensia, un dealer ofisial di Changan na Aruba. Anto nan ta regla tur kos pa bo aya na Alto Car. Nan ta warda ariba bo. Tambe Footfed di Birkenstock. Bo ke sandalia, sapato konfortabel? Birkenstock Store ta warda bo ku bo sandalia di Birkenstock. I Backstage tambe den servisio pa drecha bo huña di man, huña di pia, bo kabei, na bo massage, spa. Un tremendo. Ora bo ta hende den, bo ta bo tin bo tin un pas mental. Ora bo ta hende den, bo bo ta kai sinta. Bo ta den pas mental, trankilidat, bo ta sali ku mente limpi limpi for di backstage ora ku bo bai haya e servisio ku nan ta duna. I La Moderna ta pakus di pueblo, paña pa henter famia bo ta haye na La Moderna. Bo mester un safety shoes, bo mester un sapato pa trabou, bo mester kets, bo mester meya, un short, un bermuda, un polo shirt di dies florin, un shimis p'e dama lusi tur momento, e blus, e karson, faha, bin La Moderna. I nan tin tela na prijs spesial. Esei ta La Moderna. Do It Center ta kontento ku pueblo ta dunando nan e konfiansa ku nan kier. Sí, pasobra nan t'ei pa sirbi e pueblo. Ora bo yega den, no, bo pidi kosnan pa instalashon di koriente na bo kas, bo negosio, bo hasi kambio, etsetera, ku bo ke pone èkstra koriente, etsetera, bo ta haya hendenan ku sa kiko nan ta bende bo. Foi tempu di General Store di e. Señor Ponson ki nan na Vietnam aki, einan nan a kuminsá no, Eric Ponson. Awel awe yunan a amplia. Nan ta na Sabaneta, Camacuri y Super Do It Center cu tin material di construccion, verf pa bo cas, un supermercado cu tur cos den miho prijs na Aruba. Esey bo ta haya na Super Do It Center, nan ta warda ariba bo. Y si bo ke tackle auto, Lucho Towing, 593 41 25, Lucho ta cla pa tackle e auto pa bo. Y Laboratorio Familiar tambe ta warda bo. Dikon? Pasobra abo tin ku tèst bo sanger. Mes ku mes ku un outo, bo ta kambia su zeta, su oil filter kada 5000 kilometer. Awèl, na laboratorio familiar tur aña ta importante pa bo chèk bo sanger i ora bo ta haña un bista riba bo kolesteròl, bo trigliserides, prevení malesanan di kurason, prevení diabetes. Tur esaki, asta tèstnan di sushi pa bo prevení Kanser por ehèmpel di tripa. Tur e tèstnan aki nos ta hasi pa bo. Ta importante pasobra abo ke biba largo, bo ke biba bon i bo ke biba salud. Mesun ku nos. Awèl, por. Bo ta hasi bo tèst un be pa aña, laboratorio familiar ta yuda bo ku esei. Nos tin señora Jeanette Bars, pero promé ku esei, awor ei ta tin un detenshon ku a kai den Madiki. Un hòmber ku nan ke men persona abla spañó. Riba un trip, e ta biba den un apartament den un kas na Madiki. E persona aki awe, en dia e ta un persona, es una persona muy trankila, pero yo no sé ke pasó, ke pasó hoy. Awel, awe, djayera pa awe, el a koy un trip pisá. Pero segun mi, e trip ke el a koy ei, el no tabata tur so, esei ta un, i segun mi, un ta alkohòl so. Pasobra e ta soda e ta hasi straño. Ke men tin mas kos ku e lo a usa ku a pone ku awe no ku el a agredí ningun hende pero su aktuashon ta na bo ta spanta bo. Anto bo no sa kiko e ta kapas. Pero wak kon polis si a logra traha kuné i a detené. I por e wak kinan nan ta bai kuné kinan polisnan den forma profeshonal a logra den forma táktiko a pone na bui i a bin kuné afó. Bai kuné te den e transporte polisial i nan a hib'é warda dilanti un subfiskal ta present'é. Wak e no ta e ta bon. E ta manera da wak el a manera dal un kos straño ei anto el a kuminsá spanta tur hende na e kas no pasobra el a biba den un apartamento na e kas. Ke mester un hende ka amanesé riba un trep ei i awor aki mi ta kere ora ku e baha den su nubia e bin bek na tino etcetera bon bon bek e ora ei nan lo atende kunele i djei laga e bai no laga e bai bek esaki ta e situashon ku polis a atende awe durante ora di mainta tambe ta tin otro kaso kaminda un outo wòrdu hòrtá na Rooi Bosal e gaya fia outo e chek nan a hòrt'é. Anto mainta nan haya auto para na Santa Cruz, na San Fuego, na San Fuego den un mondi. E ruman, e, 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 kora bobo, el ba fia auto e check, na joyride na Rooi Bosal, na bia hia na San Fuego. Pero, e, el a duna un keho tambe ayer, na duna un keho, na haya, bo sigue ta bo suerte, ku bai auto hente. Ku e auto ba haye intacto. Ke men, Nan e auto skondí tras di un mata aya tras i nan a bai ku nan a hasi un denunsia, polis a topa kuné, Joyride team a kuminsá un investigashon mesora i ban wak si nan ta bai haya esunnan ku a bai ku e auto. Esaki ta na momento ku nos kolega Jason Inecia ku tabata den akshon aya tras nan huntu ku outoridat pa asina E ta 5R, San Fuego 5R, den e área di e kas aki den e mondi, ta kaminda ku nan a bin topa ku e outo. Wak ora nan haña e outo den un mondi tras di un mata, e tin suerte ku e e diablitonan malu no a pasa banda e outo, sino lo baha yega e plunder. Nan lo a tòrna e outo pa bo, anto nan lo kohe. Esaki ta e outo, a te ei, Esaki ta e auto, nan ta bai kuné na e momentonan aki i esaki ta e situashon ku tin aya na altura di San Fuego. Esei ta e kaso ku a tuma lugar. Patrick. Promé ku nos papia ku e nos invitado, nos ke bisa bo den purá ku awe mainta drenta e notisia lamentabel ku Colin Powell, eks sekretario di Estado di Merka a fayesé na edat di 84 aña di edat. Riba Facebook su famia a bisa ku el a muri Debí na komplikashon ku coronavirus, e tabata kompletamente vakuná. Quote, Nos a pèrdè un kasá, tata, welo i gran merikano ekstraordinario i kariñoso, unquote, asina su famia a bisa den un mensahe. Powell tabata e promé sekretario di estado merikano di rasa kolor skur. E tabata okupá e kargo aki entre aña 2001 pa 2005 durante e promé mandato di presidente George W. Bush, un momento ku a destaká durante su karera. Tabata un diskurso ku el a duna na 2003 durante reunion di Nashonnan Uní den bispo di inbashon merikano na Irak pa eliminá e régimen di Saddam Hussein. Nos ta kòrda e tempu i Powell a afirmá ku e presidente irakí tabata poseé arma di destrukshon masivo i ku esaki tabata konstituí un menasa pa mundu. Esei ta e èksküs pa Merka por a invadí Irak. Tambe ku Saddam Hussein tabatin vínkulo ku e ret terorista Al-Qaeda. Nunka nan no haña ningun arma di destrukshon masivo na Irak ni a demostrá e konekshon ku Al-Qaeda. Riba esaki, e eks sekretario di estado a bisa despues ku su deklarashon na Nashonnan Uní tabata un mancha den su historia. Segun fuente, e lo a basa su mes riba informashon falso di CIA. El a fayesé awe den oranan di mainta i ta un notisia ku ta akapará atenshon na nivel mundial. Tin un or mas bintisinko minüt papiando di Hendenan di posishon haltu banda di mi, mi tin tambe kinan. I bo por mira, promé mi bai, e nan ta un portret di file di señor Colin Powell i banda di dje, hopi yòn si e tempu ei, ta señora Tisa Lasorte. Si, e ta Tisa Lasorte Henriquez. Tempu ei a ta traha na Merka na den prensa, ta ta traha den radiodifushon i E ta un el a entrevistá diferente mandatario, dignatarionan grandi di Merka, entre otro señor Colin Powell. El a kompartié awe riba su página di Facebook i nos ta kompartié ku bo tambe awe den Enfoke. Bo mira ku nos tin un rubiano ku a kombersá ku Colin Powell den su añanan den kore ku e tabata sekretario di estado. Mientras tanto nan ta bisa si ku e e aunke el a vakuná e ta tin sierto komplikashonnan di salud si i i i ku El a fayesé den e kaso aki. Un otro persona konosí na Aruba ku a fayesé den fin di siman i ku a shòk tur hende ta un gran tumbero, Mario Steinen, un persona ku su famianan nan kurason ta den Dakota. Mario Steinen a fayesé ku edat di 83 Aña, djasabra tardi, m'a komand'é ku el a haña un ataka òf ta un infarto na su kas, segun mi na nòrt, etsetera, un somewhere. Pero mi kier a manda palabranan di hopi forsa na e famianan. Ami ta kòrda Mario Steinen komo un tumbero, ok, tur hende konos'é tambe. I den e kaso aki el a fayesé i Mario Andres Reginaldo Steinen, famia di Dakota, Su ruman muhé ta ken mes? Magda. Magda ta masha fiel oyente di nos i di kual nos kier a deseá señora Magda hopi forsa den e dianan di tristesa aki, dianan duru. Señora Magda tur kos bon, hopi forsa i na henter famia Steinen, na famianan di señor Mario, Andres, Reginaldo Steinen. Manera Speed a bisa un un tumbero tur afó di Dakota a produsí vários tumbero. Wancho Kok, tur e hende ei. E famia Dania, Wancho Kok i tur ta tumberonan rekonosí i tur ta prosedente di Dakota. I nos ke deseá e famia Steinen hopi forsa den e e momentonan aki di tristesa i pero nos ke bisa tambe ku ya tin bia esakinan tambe ta sa pasa i i i Nos a un par di yamada trempan awor di hendenan ku ta pendiente di e fallecimento di señor Steenen i nos a ripará ku a tuma lugar un un eror basta pisá riba un otro media hopi mas chikito pero bo mes aki nan asina nan mira algo riba internet ta prome kaminda tur hende ta yama ta bintikuater ora pero nos no ta den e tiponan ei pero awe den Nos ta preferá publik'é un tiki lat Pero Pero no, korekto. nos a siña nos les. Di aña di eksperensia. Di aña di eksperensia di ta promé pa anunsiá koni. I den e kaso aki nos a ripará ku a pone un post den kual ta bisa ku e gran bolerista Mario Steinen a bai laga nos. I e potrèt ku nan a usa ta potrèt di nos amigo Robert Jandor. I den e kaso aki Robert Jandor no a fayesé i ta tin kontakto kuné ku su ku su yu muhé Anushka tur a bia paso mas notisia a mata nan tata i den e kaso mi ta kere ta un eror ora bo no sa ken ta Mario Steinen òf ora bo ke hunga big league i bo ta den little league i esaki ta kosnan ku ta pasa pero nos kier a splika ku esei no a pasa akinan obviamente pero ta un persona òf ta poko hoben ku ta Ta den e ramo ku no sa ken ta Mario Steenen, anto nan a kere ku Robert Jandor ta Mario Steenen, pero Robert Jandor ta ful un otro persona i tambe ta den mundo di músika, pero no ta ni parse otro tampoko, pa kual el a kousa pos poko disgusto den famia Jandor i den otronan ku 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 si konosé Mario Steenen i ku si konosé. Esaki ta e post ku nan a pone. Si, si konosé. Nan a pone un potret, Robert ta hari nan, nan ta bisa ku el a bai laga nos, pero. Robert Teipa hopi aña mas ta hende ku ta kuida kapèl di Alto Vista nan e bendishon Habri speshal. Masha, habri sera. Ke men, pa tur esei ku ta puntra, Robert ta all ok. Ke men, pa no bruha. Ban di nos, nos tin tambe un persona ku nos a kabi bisa señora Tisa Lasorte Henriquez a kombersá i a para hopi serka i a entrevistá señor Colin Powell awe en felis memoria, pero un persona ku tambe yega hopi serka den halto ei ta señora Jeanette Richardson Barnes. Pa mi ta un honor e ta sinta huntu ku nos na mesa, pero algun aña pasá e tabata pará huntu ku e promé dama di Merka, señora Clinton, ke menta masha poko hende Na Aruba a yega einan asina serka y por a kombersá, no solamente para pa saka portret, pero kombersá ku promé dama di di Merka kasá di señor Bill Clinton. Despues e mes a kore tambe pa president di Merka, pero e ta tin un e tin e tabatin tin un apresio speshal pa Aruba y e ròl ku Aruba hunga den kombatimento di tráfiko humano y tráfiko di hende. Y den esaki señora Jeanette Richardson Bartz ta esun cu ta trek e, esun cu ta encabeza henter e organisacion y henter e e proceso. Ta algo, e ta ta mustra algo un tiki nobo pa Aruba, pero polis mester a haci algo apart pa mustra cu no ta tur ora ta djis hende ilegal yega Aruba of hende ilegal haña ta traha. Hopi biaha ta parti di un organisacion, yam'e criminal, cual cu ta Trese hende gañando nan ku nan ta bin Aruba pa hasi otro ko, ora nan yega akinan nan ta hasi otro trabou òf ta laga nan biba bou di kondishonnan ménos ku ta nan mester ta. Hopi ta masha masha en me den prostitushon no. Sí. Hopi bia. Pero e profeshonal ta ku nos, señora kon ta bayendo? Danki pa invitashon bia mas pa mi por ta serka boso. Sigur sigur. Bo sa ku mi ta apresia hopi. Eigenlijk mi a verwacht ku bosnan lo a bisti t-shirt ku mi a duna biaha pasá, no? Paso awe ta Dia Nashonal kontra Trafikashon di Hende, diesocho di òktober. No diskulpa, nos a faya. Sí, sí, ora mi a drenta mi a wak boso sin t-shirt, mi di bisa, Olo. Nos ta waya bai di wikènt ainda. Esei ta de oranje, toch? Es un preto ku oranje, sí, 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 sí. So, no, mi ta vergeef boso pa e biaha aki. So, dus eigenlijk esei ta hopi druk awe, pasobra ya, nos ta pone un un atenshon adishonal riba e topiko di trafikashon di hende. Nos a tuma diesocho di oktober meskos ku Europa, pasobra esei ta den nos MOU ku ta konta pa e Reino di di Hulanda. Dus esaki men ku nos tin aktividatnan awe, tambe riba dia bintidos i bintishete konektá ku trafikashon di hende. I kiko ta speshal di awe ta nos ta bai kuminsá ku un silent walk, esaki men ku hendenan ta bin huntu ku nos i nos ta kana den Kaya Grande di Oranjestad pa mustra ku ya duna un vos na e voiceless, no, ku esun ku no tin vos nan mes, nan no por papia of nan no ta den e posishon ku nan por bisa algo, nos ta representá nan den e silent walk. I nos tin nos t-shirt bistí, nos tin nos mandkapje bistí. I ora nos yega Plaza Daniel Leo einan tin e revelashon di parti tres di nos kampaña Habri Bo Wowo. I esei ta hopi interesante. Natuurlijk ami no por bisa ainda kiko e ta, pasobra e ora e ta e no ta un surprise mas, pero bosnan lo por wak mayan i otro dianan kiko e lo ta i kiko ta e informashon ku nos ke share ku e komunidat di Aruba. Minister President ta presente, Minister di Husticia ta presente y nan ta bay hiba un tiki palabra pa ya conmemora e dia di diesocho di october y mi ta kere a a esey ta un bon inicio di e revelacion di parti tres y bo sa nos ta bosonan ta conoce nos, nos ta keda riba djele via social media, via nos Facebook page, nos web page, nos Instagram, nos Twitter. Dus tur manera ku hendenan por haña nos via hotline nummer, via email, dus nos ta ègt hopi, nos a purba di di ta mas aksesibel ku ta posibel. E kampaña dunando resultado, bo ta sinti ku tin mas melding, mas hende ta yama, mas hende ta bisa lokual nan ta señalá ifo? Sí, e kampaña, foral esun via social media, ta ta bayendo hopi bon. E reakshonnan, e komentarionan i tambe e hendenan ku ta pidi pa informashon òf kier na duna nos informashon ta hopi halto. Foral e hendenan ku awor aki ta puntrando kiko presis ta e diferensia entre kontrabando ku trafikashon di hende. E ta ta mustra ku nan ta kapta un tiki mas kiko e ta, foral dor ku riba e webpage e ta hopi bon uitgelegd den tur e rollennan, tur e feitennan, tur e strafenan. Dus hendenan ku no a wak e ainda ban riba e website pa wak e pelikula ku e uitleg. I ya parti di esei ta ku bo ta haña mas informashon tambe ku hende ta mèld. E manera nos a bisa e pida di informashon ku net por ta e pida ku nos tin mester no pasobra e no ta normalmente no ta un full case. E ta djis un hende ku a wak algu of un hende ku a tende algu i ora nan ta bisa ah esei por ta algu nan ta mèld i nos ta bai krea e investigashon rond di esei. Dus e ta bayendo hopi bon. Tin hopi ainda di kasonan in Aruba? Tin hopi mas ku a wòrdu gemèld. Nos ta wak un tiki shift den e manera ku e ta wòrdu hasi. Awor aki den pasado nos tabatin hopi di kasonan di labor, esei ainda t'ei, pero nos ta haña awor aki tambe di domestic service. Nos ta haña meldingennan ku hendenan ta haña nan mes den problema dor ku kosnan a wòrdu primití, vooral e permitsnan. Bin kinan pa traha, mi ta traha bo permit, mi ta para garantia pa bo, etcetera. Esei nunca ta sucede. E ora esei ta informacion cu ta drentando awor aki cu ta tiki un shift cu e tabata manera e workers den construction of den localidadnan, shops, etcetera. Dus, pero e ta keda hendenan adulto. Te ainda nos no a haya echt melding di muchanan cu lo por ta envolvi, pero ya e ta sucede na full mundo. Dus e no ta realistico pa bisa cu e no ta sosode kinan. Pero nos ta purba di keda informa hende wak cu nan ta compronde kico ta e indicadornan y ora nan ta wak nan pa nan yama nos. Ya, ya, ya. Señor lo bisa si di e meldingnan cu señor ta na altura di dje y cu ta drenta cu regularidad cerca bosnan of na autoridad, kico ta esun mas ta drenta, e prostitucion of trahamento den servicio domestico na cas? Awor ki manera mi a bisa e ta mas servicio domestico, esun di labor manera bijvoorbeeld den construccion ta keda tambe drenta, nos no ta haña hopi di prostitucion. Ya e situacion aki awor aki na Aruba ta un tiki straño pasobra manera bo sa esun oficial permiti no t'ey. Esey ke men ku el a worde yena ku otro manera di prostitucion y nos tin ya e gevoel ku esey ta hendenan ku ta bin manera turista. E nan ta keda un sierto tempo y nan ta gana nan placa y nan ta bay bek. Ya si tin explotacion den esey e no ta full duidelijk. Bo ta comprende pasobra e por ta cu door cu nan ta bay bin e ta parce cu nan ta bin voluntariamente, nan ta haci e trabou y nan ta bay bek ora nan ta cla di traha y tin nan placa. E problema cu esey ta cu door cu e no ta regula, no ta yama, nos ta yama el ongereguleerde prostitutie, door cu nos tin un sistema cu si, e no ta ilegal no, e no ta prostitucion ilegal, e ta ongereguleerde prostitutie. Esey ke men e tin un risico hopi grandi pa volksgezondheid si, pasobra e regulacion tambe ta encera e medische controles. Dus si un persona no ta malo, nan no tin malesa, nan ta full gezond y por exerce e trabou. Pero ya, si e no a worde controla adelanta, bo tin un risico, un persona cu ta bay San Nicolas vooral pa bay bishita e damasnan, cu nan por haya nan mes cu un malesa. Esey si ta un gevolg cu ya awor aki e no ta regula bek ainda. Dus si tin informacion over di hende cu ta bisa hey mi tin e gevoel cu einan ta mi explotacion ta tuma luga paso e por, ya, pasobra e no ta un structura permiti, ora e tin un structura cu no ta permiti e risico pa explotacion t'ey. Asina e ta den construccion tambe, bijvoorbeeld hendenan cu ta ilegal riba isla, Nan tin un risico grandi pa bira victima di traficacion pasobra un otro hende por tin un manera di control riba nan. Djis pa dreig nan cu si bo no ta haci kico mi kier pa bo haci, mi ta yama warda nos costa, bo ta worde deporta y kico bo ta bay haci e ora ey. Ya. E manera bo ta riba awe ta dia diesocho pues awe na rond mundo tin tin atencion y ta ta tin tur luz sindi riba e e fecha aki y e e trend aki di cuanto tempo esaki ta señora ta hopi aña no? Traficacion Si ta un cos. Hopi aña. Hopi aña. Mi ta kere despues cu nan a corta sclavitud A bin esey. oficialmente mi ta kere esey a bin. Reaccionnan, e yamadanan di e mesun victimanan tambe of? Tin di nan cu si, un caso cu nos ta bezig cune awor aki ta e victima mes, pero el a bay via un tussenpersoon laga nos bisa, djis pa fula tera mi ta kere, y ora nos a duna bisa oke. Y boso a protege e hendenan? Si, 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 si. E ta, momento e ta ku den, yega e ko, si. sa ko e hendenan aki nan nan bida ta na peliger, por ta na peliger tambe. Por ta na peliger. P'esei nos tin e momento ku nan ta meld, sea nan mes of un hende ta meld pa nan of nos ta konstatá algu, e tin ful un prosedure ta ta bai kore, no, ku nos ta bai haña e informashon si e persona ta den peliger E momento ei nan ta worde saká for di esei, nan ta bai haña shelter i e servisionan di nos. Si e no tin un un situashon ku tin un peliger riba dje, un risiko riba djele, ya e ora nos ta buska otro manera, pero e yudansa t'ei pa e hendenan ei. Awel, bo tin algu mas pa papia? No, kiko ta e mihó forma pa yega na bosnan? Mihó forma ta dos, eigenlijk dos manera. Si e ta pa asistencia inmediatamente, dus ora tin un risico of un geval, e hotline. Cu ta e hotline di polis, cu ta 5923231, esei ta di Janine. Esei ta binticuatro ora pa dia, dus si laga nos bisa si bo tin mester di ayudo E momento ei mes, yama e hotline vooral. Bo por yama ei pa informacion tambe of pa otro cos, pero vooral si bo ta manda un email e ora ya e reaccion no ta bin di biaha, no. Dus si bo tin mester di ayudo e momento ei, please yama e hotline. En si bo tin un pregunta of bo ke meld algo, bo por manda un email pa info at cmmaruba dot com. E ora e ta yega serka nos en natuurlijk via nos social media tambe, Facebook, nos ta haña bastante pregunta y melding tambe via e messenger ku ta konekta na nos postnan. Dus einan tambe e dentro di un dia, most likely mesun dia bo ta haña un reakshon kiko ta e pregunta of kiko ta e verzoek y nos ta wak kon nos por yuda e hendenan ei. Dus esei ta hotline, email. Website tambe natuurlijk www.habribowowo.com pa bo haña mas informashon over di e asunto aki. Ta wak e hopi si, ta basta visibel ke men hendenan ta mas pèn. Nos a traha hopi duru, Patrick. Si, mi ta tope varios kaminda, e pan, e billboardsnan, dus. Ah si, wèl e billboardsnan ta parti di e kampaña ku nos a start awe. Mi no sa si bo a wak nan. E ta, e ta right in your face. E ta hopi konfronterend. I esei ta kiko nos tabata kier tambe, pasobra si bo ta keda suave, hendenan no tur ora ta komprondé kiko ta. Dus p'esei nos ta bai un tiki mas duru riba djele, i esei ta un parti di e parti tres di nos kampaña Habri Bo Wowo. Wèl, señora, tur kos bon, hopi éksito ke dia djawe i tambe ke trabou ku bo ta desplegando, un trabou no fásil, so ta Eigenlijk ta problemanan grandi esaki nan ta di cual bo ta yuda e personanan sali for di e problema cu nan a bin haya nan den sea nan mes tabata kier of mayoria bia nan ta gaya nan anto nan ta haya nan ta haci trabou cu nan no a bin p'e. Correcto. Anto ahorita cos bon y con ta bayendo pa riba so aprovechando bo ta ey. No, hopi bon. Nos nos a cuminsa natuurlijk cu e habrimento di e klas nobo. Nos tin dos klas e aña aki cu a net a start dus esey ta bayendo hopi bon. I ya, nos ta purba di keda bai ku e klasnan pa nan drenta i ya, nos tin konfiansa ku den korto termijn nos por haña solushon tambe pa e lokatie, no? Pasobra e ta birando bieu, dus nos mester haña ègt un skol nobo ku nos por ofresé e servisionan no pa polis so pero tambe pa tur e otro dienstennan di imigrashon. I nos ta bezig ku minister pa wak kiko ta e posibilidatnan pa esei. Boso idea ta pa Construi algo nobo of renoba loke tin existente? Tur dos ta posibel, pero ya si bo ta realistico e scol ta echt hopi bieu, tin hopi problema cu e salo, e salpeter. Dus mi ta kere e ta un option, pero mi ta kere e planesnan unda nos ke bay e ora e lugar no ta suficiente grandi, dus nos ta bezig pa wak ki lo por ta alternativanan cu nos ta keda pariba si. Pero un otro locatie por ta en dan e ora e ta nieuwbouw cu ami ta haña cu ta bon pasobra ya electricidad meneer Salpeter e murennan tur ta di añanan sesenta dus e ta bastante bieu. Y den e caso aki ta bay bira un organisacion pa educa Personal di husticia. Sí, eigenlijk, Guia tambe bo por sí, haña. manera nos eigenlijk a purba di haci un par di aña pasá, den 2015 m'a traha un plan pa esei, cu ta e Academia pa Husticia y Seguridad Aruba. Esei ke men cu no tempo ei nos a haci varios caba, no, di inmigracion, kia, etcetera, pero eigenlijk no den un forma echt organisa. Y awor aki nos ke bay pa esei cu eigenlijk tur e opleiding den ramo di husticia. Nacional, regional y internacional por bin Aruba eigenlijk pa bin bishita nos na academia, haci nan opleiding y por ta esunnan cu ta bin di afo di biaha por keda un rato pa disfruta di Aruba, esey ta bon pa turismo tambe. Dus ja, ta un par di planesnan cu ta bay hinca den otro. Mientras tanto, riba pantaya nos ta mira salida di Su Excelencia Gobernador di Aruba. Nos ta ripara cu entretanto e reunion a termina. Y señor gobernador ta saliendo nan Hyatt. Ey, auto cu para si no? Auto no bay lag'e. Para masha rato cu Erwin di friu friu. Friu friu cu gobernador sali y su ayudante su map y tur locual el a papia awe den e almuerzo special cu Minister Raad y e ta sali mesora sigui. Esaki ta su excelencia gobernador Alfonso Boekhoudt a tin un reunion awe importante, un almuerzo, un lunch cu. Volledige Ministerraad henter Conseho di Ministro awe sinta cu e top mandatario di nos pais, e representante di Corona Hulandes, den e caso aki ta e e Gobernador a organisa un lunch y a invita e ministernan pa join mi. Kico ta e topico? Manera bo sa oyente e reunionnan cu Gobernador ta keda semper discreto y secreto, ke men nos probablemente lo no haya sa facilmente, pero en todo caso nos stay pa sigui e momento aki, pasobra probablemente ta. Despues nos por ansa via via tog cu ta topiconan basta serio y importante pa pai awe na Hyatt Place. Temanan cu tin den momentonan aki situacion cu no di canta macamba ta men ta bisa e no ta facil pasobra cu situacion financiero di pais Aruba ta hopi serio y den e caso ai gobernador ta un representante di Reino na Aruba y tin hopi cos cu tin cu bay pasa den e proximo temporada etcetera etcetera y cosa cu kisas no ta asina popular pa gobierno. Y no ta asina popular tampoco pa no solamente gobierno pero tampoco pa pueblo. Y esaki nan debe wak con ta bay bende. Y e gobernador lo no a bin cu un bon noticia pero si mi ta kere nan a word delibera y brainstorm riba diferente cos. Tin pendiente. Mi medico cu arroz cu galiña y salada. Del lunch. Señora danki pa bo bishita awe cuminamento nos sa cu señora ta hopi druk. Y cualkier cos nos semper ta na orde manera semper pa asina cu nos combersa cu bo y bo mes sa. Esaki ta eigenlijk korpschef di polis pero en ke bira. En ke bira. En ke bira. E mes no ke bisa pero ami si. Ami ta keda keto. E mes no por e mes no ta bisa pero nos por bis'é nos por bis'é p'e e ta e oudste inspecteur den cuerpo policial awor aki cu mas aña den e funcion aki di inspector di polis y eigenlijk e mester bira korpschef caba pero den su caso e ta casa di ex korpschef Dolph Richardson entonces bo no por tin normalmente bo no por tin casa cu casa dus awor e no por a bira pasobra Dolph Richardson no ta korpschef mas E ta otro departamento. Completamente di husticia pero diferente. Ke men e por bira. Eigenlijk por, pero ban wak. No, aki ta Awor ke ta bon, e por bira, pasobra tin. Experiencia sigur. E tin e lugar Pa, einan. pa, pa parti. Señor, danki pa bin Kos bon, danki pa tei. Bon siman tambe. Masha danki na boso Kumindamentu na kas pa señor No Richard. problem, no problem. Danki. Yo mire. Ta un or mas 46, un or mas 47 minuut a bira caba akinan den studio di Enfoke. Nos ta pendiente pasobra nos a mira salida di gobernador, pero nos ta keda pendiente pasobra aki rato nos por tin tambe salida di lo demas ministernan cu ta presente na Hyatt Place. Un ora pa otro. Un ora pa otro nos por haña e E ministernan saliendo y ora nos por haña un miho bista tambe y kisas nos por haña un comentario chikito dus puntra nos por puntra no no tey semper e si por cay por ta ora cu minister president sali pasobra gobernador obia no ta duna opinion pero e Den caso ki minister president si por, dor ki ta politicamente responsabel, kisas e por bisa. Aha, tin mete enfoke, nos wak niki. Por tanto, pa e, abri su ley? Sí, Ah, no. sí, sa ki ta security di sea ta sa, sa ki. Por tanto, ta bin bisa nos cameraman tambe ku E la manera pasa rond pa fo'i, e la manera bai su tras. Bisa, no film'é, no grab'é. Pero kos nos por pasa un tupek. Pa e e e sin cosa que ta pegá den djente ei pa nan Sí, por sí, sí, sí. Pa asina ora e papia den den nos kaminda tur hende a mir'é na bintikuater ora nos por haya algun di e imágennan. Pero nos koleganan tin nan por ta nan por duna reportahe ke e ta ta pa nos por haya algun informashon. Marco ta ei? No ta ei nada? Ke me wak por ta e por duna nos un algun informashon ariba e loke ta e status aya na Hyatt Place Santa Aruba. Hyatt Place, esaki ta salida un rato pasá. E auto di Prome Minister tambe ta para einan. Nos ta pendiente por ta nos por haya algun informashon for di nos koleganan pasobra tin un komementu ei. Awe un enkuentro ku gobernador i konseho di ministro aya na Hyatt Place den un komementu. Ata ta ken ta sali aki? Kua mi, no, esei ta Sea tambe. Dos, dos hende di Sea nan, dos hende di Sea. Ta presente na e e comementos, pero nan duna nan ali come tambe, pasobra bo mesa. Claro. Eh, pendiente, pendiente Aruba, pendiente, wak pa salida pa nos haya un reaccion tambe di nos coleganan. Kende Marco? Sí? Ok, nos colega Marco probablemente lo duna nos un reportahe dice ki rato. Ate ki, aha, ate Aos ten rato. Marco, kon ta bayendo? Bo ta para ayfo, laga nos sa ki bo ta skuchando di e shofeurnan, etcetera, pa nos tende kiko ta pasando einan na Hyatt Place. Diferente ministernan sali asina aki duna nos probablemente un deklarashon o splika nos kiko ta e kontenido di e reunion, pero manera nos. Nos ta pendiente pa nos haña Marco. No tin stem, Marco. Marco, bo stem a bai o ta kon? Of e mondkapje no ta laga bo stem sali? Nan di bo stem ta slap. Ta test un biaha mas hosi por? Ta miho? No ta yendo conte. Marco check bo bo audio rato aki si e ta ok. Marco si ta scucha nos toch? Marco botei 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 pueblo ke scucha bo. Marco ta scucha nos. Pero, e ta yanga cabeza pero nos no ta scucha bo. Ah? E ta sali? Awel, lo vamos a scuchar Marco. Awel, ok, ta bon. Vamos bai. Dal bai Marco. Asina pues Patrick, no sa si bo sa skucha mi awor si. Ah, awor si mi ta skucha mi mes un rato, pero en todo caso Patrick, no sa si bo sa skucha mi. En todo caso si, nos tin kinan wardando un par di rato aki for di Hyatt Place na e ballroom. Na e di dos piso di e establecimento aki nos a den e parkeerplaats caba wardando un rato pasa caba nos a tuma nota di e chauffeurnan ta wardando den airco ta asina aki nan sali un rato y ricibi nan diferente ministernan nos a tuma nota auto di minister Dangui Oduber como tambe minister presidente su auto tambe ta para aki como tambe un of otro ministernan tambe cu ta aki e chauffeurnan cla wardando pa nan ministernan sali. Esaki ta un tradishon si Pedro ku for di 2019 kaba nos a bin komprondé ku gobernador ta un òf si no dos biaha pa aña ta hasi un un lunch ministerraad. Un ministerraad, konseho di minister pues, ku ta kompartí un lunch i tambe ta kombersá riba diferente tópikonan. Si aña pasá durante e situashon di pandemia el a tuma lugar pa nos no ta konosí ni tampoko si e aña aki ta e promé òf di dos biaha kaba ku ta tene e lunch ministerraad aki. Nan a opta pa hasi na Hyatt Place den e ballroom pa asina aki nan dialoga riba diferente topiconan, topiconan cu te ainda pa nos no ta conoci pero naturalmente mirando e locual ta e situacion di e landspakket ta algo cu naturalmente tin nos atencion pa wak. Tur esten nos ta wak di leu diferente asesornan di gobierno ta actualmente ta loke mi ta kere ta presente los di e personal di chauffeur cu ta encarga pues pa transporta e minister di Hyatt Place pa bestuurskantoor. E lo a cuminsa den careda di diesun or pasa y despues esey ya caba culminando den su ultimo oranan. Nos ta den espera de cualkier minuut kisas salida di e mandatarionan pa asina wak si nos ta hay algun declaracion di nan pa locual ta es locual awe a keda papia den reunion mirando cu tin varios punto cu nos comunidad ta preocupa riba dje entre otro Pues locual ta e situacion bia mas di e landspakket unda cu ya caba a sali riba medionan social publica door di coho mes pa wak kico ta bay haci, kico ta e puntonan cu salida y kisas ta algo cu awe a por a combersa cu e gobernador riba e puntonan aki. Naturalmente e gobernador como representante di e corona aki na nos isla presente den reunion, un reunion cu ya caba tin practicamente dos bayendo tres ora. Y un rato pasá a culminá cu salida di señor Alfonso Boekhoudt, su excelencia aki saliendo for di Hyatt Place. Patrick, nos debe keda spera akinan pa wak si nos haña algun declaracion di Gabinete Wever-Croes dos. Esey ta palabranan di nos colega Marco Espinosa de Cangaguala, Marquito, manera Nicole Hoeves ta yam'é, Marquito, awel asina nos ta yam'é tambe. E ta bibi directo, treciendo informacion pasobra binticuatro ora dot com ta tur. Tur kaminda. Meskos ku ayera tambe Aruba, nos tabata presente i por ta nos kolega na Linear Park, nos kolega ta bai trese algun dje imágennan pa asina abo mira. Ey wak, si abo, si abo ta stima bo mamanan ku bo tata etcetera, anto tur mèrdia bo ta mira ku nan ta klabá na enfoke, regalá nan un smart screen, splika nan kon e koe ta traha pasobra nan por mira tur loke nos ta papia Nan por mira tambe ariba nan pantaya, meskos ku Olga ku hasi aña sintá aya na Kaya Bus Orman den e área di di Madiki. Pero shornan esaki ta imágennan ku nos kolega di bintikuater ora, Brian Coleman tabata en bibo ayera for di Linear Park. Dikon? Pasobra ayera atrobe tin hendenan ku no ta kumpra i ku no ta gasta. Wak kos aki. Esaki ta nan ke men ku ta. Ata Luigi Marugg, pero djis aki rato nos ta corta un rato, so nos ta bay pa e Bani bia, gobernador. bani bia. Bani bia, bani bia. Glenber Cruz ta saliendo. E prensa sali? Pero di di Presidente papia. Alright, no problem. Ok, nos ta den, nos cambia wak salida di minister di Minister Glenber Cruz a caba di sali un rato asina aki. Nos ta wak tambe ya caba señora Evelyn Wever Croes saliendo for di Hyatt Place. Asina aki wak si nos ta algun deklarashon tòg di despues di reunion. Señora Minister Presidente, tòg algun deklarashon chi tòg algun deklarashon chikito di e reunion di awe? E ta asina kinan ku desde dos aña kaba, 2019, Gobernador i Ministerat ta reuní riba base regular. Normalmente e ta Gobernador i Minister, pero un òf dos bia pa aña ta reuní. Den cu henter ministerat y awe tawata ta esun di aña aki. Nos ta nos ta trata temanan general, mirando nos na comienzo di nos gabinete y e tawata un bon reunion. Temanan kisas cu tog por a touch base riba dje durante e reunion. Naturalmente nos tur ta comprende cu e reunion tog ta keda secreto, pero kisas e temanan mirando cu tin hopi inquietud den nos comunidad, entre otro e landspakket. No, nos ta trata temanan general. Landspakket ta algo berdad ku tur hende ta papia di dje, pero no, nada nada urgente of nada partikular. Esei ta pasa durante di e diferente oudiensianan ku gobernador tin ku e ministernan. E timing djis ta duna e impreshon e mirando ku ainda ta den espera di un desishon relashoná ku e sosten di likides. No, no. E gobernador mes as such no tin un ròl aktivo den e parti di sosten di likides, e ta un kos ku gobièrnu mes ta hasi. Minister, por ultimo, pa locual ta e lem, con leu esaki ta mirando cu ya caba tin el casi practicamente den direccion di un luna caba cu boso a huramenta, sin embargo ainda Parlamento no a haya algo pa locual ta e Landverordening instelling ministeries. E lem ta worde traha awor aki nanan, semper e ta algo cu ta tuma su tempo pa worde traha, otro añanan tambe ta tuma tempo, den un luna y tempo bo no ta keda cla cu e lem, nos kier pa worde haci bon. Tabata tin otro añanan ku a wara te hasta ora aña a kambia, a bòlter pa bo no tin no di kambia ful e presupuesto. Loke si mi por bisa i loke nos a bisa Parlamento ta ku pa fin di e luna aki nos lo ta na Parlamento pa presentá e programa di gobernashon i e ora tambe nos lo duna mas informashon kon e repartishonnan eksaktamente ta bai ta di e departamentonan. Si e ta un pregunta ku Parlamento hasi mi tambe nos lo bisa nan e ora kua departamento kai pa kua. I tambe nos ta bai duna un reporte finansiero di e prome mitad di e aña aki, esei ta bira fin di e luna aki nan e Parlamento. Tek logra tòg e pasa e presupuesto e aña aki òf ta kere lo keda pa otro aña? Esaki ta un tema ku mi kolega minister di Finansa Xiomara Maduro mester kontestá. Nos ta trahando duro duro riba e último detayesnan pa e por bai Parlamento, prome ta bai CFT Parlamento. E lo yega Parlamento sí. Prome ku dia diesinku di desèmber, pero nos no ke pone preshon riba Parlamento pa kon lihe nan tin ku trat'el, dus pero esaki mi ta laga den man di mi kolega Minister di Finansas. Esei ta pone naturalmente relashoná ku lokual e landspakket a pone riba dje si ta bai hasi estudionan riba lokual ta e un un belasting kumulativo òf no kumulativo e lokual ta e diesdos punto seis dies punto sinku por shento di BTW. Kono ku ta menshoná den e landspakket ku ta públiko bo pensamentu riba esaki pasobra mi bia koho ta mi ta purba di anda crea un politica di polemica. No, manera cu sa e landspakket ta un documento publico, tur hende sa di dje, anto den e e e capitulo di belasting ta tin un liña papia di BTW. Anto e BTW ta pa mira kico ta e e kico ta e miho manera cu nos por bin cu belasting indirecto na Aruba. Anto si bo wak bon den e landspakket ta pará ku estudionan mester tuma lugá. Anto den e uitvoeringsagenda di di kuarto kuatro kuartal di aña aki, pues di òktober pa desèmber, e palabrashon ta ku e kalkulashonnan ta wòrdu finalisá, estudionan ta wòrdu finalisá, p'e ora Aruba por bai mira kiko e ta bai kuminsá apliká. Ke men, pa promé ku fin di aña aki, mester bin un indikashon si esaki ta un belasting bon pa Aruba si òf nò, na ki tarifa, etsetera, etsetera. Pero e ta drenta na vigor mesora. Ke men e no ta bai tin efekto riba begroting binti 22. Manera bo ta kòrda tambe, IMF a yuda nos den un estudio pa loke ta trata BTW, anto IMF me rekomendá nos ora bo bin ku un BTW, tuma 12 pa 18 luna di tempu pa implement'é. Ke men, si desishon wòrdu tumá pa fin di aña akí, mas trempan ku e lo por tin su efekto ta binti 23, binti 24 e añanan adelante. Ke men, e no tin, esei no tin efekto riba e begroting tampoko. Dus, e esun no tin di aber ku e otro. Komunidat mester keda gewoon trankil ora i wardando e desishonnan di e gabinete. Sigur, no tin nada di aber awor aki nanan ku e BTW. Nos tin hopi otro retonan si naturalmente pa nos atendé kuné. E presupuesto pa binti 22 ta un reto grandi. E no ta fásil, pero nos ta nos ta finalisando esei. I huntu ku Hulanda traha riba e demas puntonan riba e landspakket. Danki. Palabra pues di Minister Presidente señora Evelyn Wever-Croes actualmente drentando den su vehiculo pa asina aki bay direccion Bestuurskantoor Patrick. Esey ta pues locual ta algun di conversacion cu nos ta tin cu Minister Presidente aki na salida di un reunion unda e no a keda mucho bay na detalles ki topiconan pero toch nos a conversa cune riba locual ta e presupuesto, locual tambe ta e sosten di likides. Asina aki nos haya nos un perspectiva di locual ta e puntonan cu ta tratando actualmente aki for di Hyatt Place hunto cu Benny Lee. Ami ta Marco Espinosa, nos ta e prome den noticia. Danki, danki colega pa e tremendo cobertura cu bo a caba di haci den forma exclusivo pa e comunidad di Aruba y unda bo ta mir'é solamente riba 24 ora dot com. Pasobra. Gradisí, nos a gradisí Minister President tambe pa su secondo minuutnan cu el a otorga nos. No ta wak ningun problema. El a sali, el a duna nos kon a bai, lokual e por bisa ta bisa i nos ta komprendé, Marco mes a bisa, nos ta konsiente ku mayoria òf reunionnan ku gobernador tin un índole i un tinte sekreto. Anos tambe a bishitá gobernador mas ku un bes i nos no por konta kiko nos ta hasi, pero ku gobernador, eks gobernador nos por bisa si, a piska nos kòmbe seka djeke men. Pero bo no por- Tremendo koki di seafood. Enton tin un miho koki di seafood ku señor Fredis Refunjol, no? Fredis Refunjol, ex gobernador, ta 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 un fiel oyente di nos tambe, meskos ex gobernador señor Olindo Koolman tambe ta un fiel oyente di nos, a saluda nan. Pero en todo caso loke nos ke bisa, nos ta komprondé ku e reunion ku gobernador no por sali bisa tal cosa ora papia, pero den liñanan grandi i nos ke bisa señora minister president, Ku nos ta apresiá e minütnan ku el a otorgá na nos pa tur e oyentenan ku ta siguiendo nos di serka i ta skucha i kier sa kon a bai ku e reunion, kiko ta pasando i manera el a bisa no tin urgensia riba e desishonnan. Ora bo skucha for di Hulanda bo ta haña un impreshon ku nan ke un desishon manera awo, manera dia sinku di novèmber segun mi mester tuma un desishon riba BBO, BTW òf ABB etcetera. Minister Presidente a bisa no tin nada ku ta bai pasa awo i nada ku ta bai influensiá e siguiente presupuesto, loke ta bèrdat. Pero den futuro ta decisionnan cu bo cu ta bay aplica mañan mester cay awe. Pero ban mira, nos ta bay tras di loke e señora Min Press a caba di duna nos. Nos a mira cu mayoria Y manera cu minister Glenbert a presidente. sali bisa, Minister Glenbert Croes a sali bisa, Minister President a dal un boek sei cu Marco, e di cu ne Minister President ta bay papia. Lider! Y el a sali, el a papia y Mari por a mira para tur tambe ta, mari para patras, patras di e feeling tabata para e señor Dangio di Berg cu ta e futuro leader di partido mep. Nos a mira tambe señor Rocco Chong, nos a mira Andy Cruz, nos a mira Ursel? Ursel Arts. Ken mas so? Bawak Geoffrey, mi no sigur si Mi no bo mira mira. señor Geoffrey Wever. Eh, mi no mira. Mi no a mira señora Xiomara Maduro, bo a mira? No, Xiomara mi no wak, pero Geoffrey a bisa mi ku e mester a hasi un biahe, djabièrnè mester disidí si ta biaha si òf no, mi no sa si el a biaha òf e tabata un desishon ku mester wòrdu tumá si lo biaha òf e lo biaha fin di luna, pero mi a tin kontak kuné, porque mi no sa, mi no paga tino ke ta tei, pasobra mi no wak riba e video ora ku nan a sali. Mi a mira si señor Andy Cruz, señor Ursel, Rocco Chong a wak, Rocco Chong para Juan y Ursel, ke men ta tin varios minister presente den e enkuentro ku su ekselencia gobernador señor Alfonso Boekhoudt. Ke men esei ta loke nos por bisa. Pero mientras tanto Aruba, Mi kier a bisa bo ku e loto di dia awe ta para na 76 mil florin i e mini mega plus pa mañan ta 550 mil florin. Premionan grandi trobe. I nos tin un notisia eksklusivo pa bo ku bo ta bai skucha aki solamente El a na yega, El a yega, el a yega, el a yega, el a yega. Nos no sa ta ken si. Llegó el millonario! Pero tin un millonario y awor Lotto sa ta ken. Nos no sa ainda, pero nos ta buscando. Eh, Manera nos a promete noticia, nos ta haya Nos ta haya sa. Nos a bisa bo. Tranquilize. Awe ayera ayera nochi riba um, 24 ora, mente trempan den um, e, ma, e matutino trempan nos a publica cu e ganador ainda no a show up. Ta un siman a pasa kaba djasabra e premio ta i ya djasabra pasa yega djadumingo. Ba pone kayente bous atras brother. Ainda e no a aparesé un siman. Ba bai traha un koko sin sin ainda yega. Si den 90 dia bo no aparesé. El a wòrdu komo preokupashon Patrick. E e no loke mi loke mi a komprendé for señor Roland van der Berg ta ku e regla òf e lei di loto ta ku e plaka no por keda den. Ke men nan a rifa dos miyon un hende gané imaginá bo ku e hende ei No sa ke la gané e e ticket a bai den den su saki karson laba den wasmashin pèrdé. Ba pèrdé pasobra e úniko forma pa bo por kobr'é ta ku e ticket. Bo no por bai pa e e bendedó bisa si ami sa ku ta Theodor de Jong a gané pasobra e ta kumpra numero vast. E no ta konta. Bo mester tin e ticket den bo man ku e barcode ku ta identifiká ku e ticket ei ta real. Ring den e mashin. E tin ku ring den e mashin. Ta un ticket ganadó tin anto ora nos a informá ku Si e no bin, nan ta bai rif'é di nobo. Awel, e ganadó ke men nada ke, brother. Rin tin tin. El a ranka yega na loto, awe djaluna mainta el a bin ku su teket e di ya. Tambe ta doño. Los kos, laga plaka lora, dos miyon florin, anto nos a skucha for di boka di e direktor di departamento di impuesto djabièrnè ultimo di bishita serka nos aki, ku el a bisa nos ku ta dos miyon Flat bo ta haña, bo no ta paga belasting riba dje. Ke men na Merka, otro pais, nan ta bisa bo ta gana mi sa kuantu miyon, loke nan no ta bisa bo ta ku ora bo a cash out nan ta kita belasting di dje òf mesora òf Aruba no. poko poko. Na Aruba e premio di loto ta belastingvrij. E ta belastingvrij ora bo kobr'é i e ta belastingvrij mañan tambe, ke men fin di aña nan no ta kobra bo inkomstenbelasting riba dje. Nan ta kobra bo inkomstenbelasting Riba otro impuesto, riba otro entrada, no esun ku bo a gana di loto. Ke men tonko Reimu, nos amiga Deika si aña welo bisa un premio será. Ken e ganador ta nos ke bisa pabien, pasobra nos no sa ainda ta ken, pero keda den den sintonia di bintikuater ora dot com, keda pendiente ku bo notifikashon pasobra dentro di poko. E ta pip pip bo ta bai bo ta bai ser rekonosí Leva bo ku telefòn, e manera ta bisa. miyonario nobo nobo di Aruba, e ganador di Dos miyon florin el a kumpr'é na Sabana Basora, na kon e metro e Manton of tin un nomber special ku unda ku nan a kumpra e e number ganadó i tambe spita bon pa bisa so nos no ta sigur si tabata un loto loko of number vast. Ayer anochi nos a haña konfirmashon ku ta un number vast. Anto ki ta pasa? Hopi biaha hendenan ku ta ku ta kumpra katochi hopi sa Ku e bendedó. E sa ke la gana masha dia por ta. No, klaro. I e bendedó tambe mester sa paso. Wak, ora bo yega, e dame un lote loko. E mashin ta ta sak'é babai. Por ta el. Si tu bin kumpra, ami yega saka pèt, dame tal number, tal number, tal number. Ora bo kara kaba, ta dal bo number den e mashin. Esa. Esa e numbernan. Un bon bendedó, e lugar yama Manton Lottery. Manton Lottery situá na Sabana Basora na Pos Chikito, nan a bende e premio mi multimillonario di dos miyon florin nan a a a gana y hopi biaha men sa bisa bo ora ku ta un number vast e bendedó mes por sa ta ken ta kumpra e number ei anto tin biaha e mes ta yam'é bisa ey fulan segun mi bo tin ku check bo ticket mi kisa ta abo ta kumpra e number aki serka mi pasobra ta kuantu ticket Manton Lottery ta bende. Ke men ta entre tur loke el a bende un di nan a gana i pa kolmo e ta un number vast. Ke men e ora i probablemente nos a duna nan un idea den nos publikashon ayer i awe i mesora e ganadó a presentá pa no yega ni serka di su nobenta dia anke nos a komprendé ku den otro bianan ora ku ta premio miyonario hopi bia ta dura un siman òf te asta mas pa nan bin kobr'é. Ke men no ta su mañan nan ta bin pero Locual nos a comprende for di loto hopi bia ta sali e rumor si, pasobra ta Speed Andrade a gané, ta Theodoro de Jong a gané, e ta wardando pa bin compr'é. E rumor ta cuminsa core, pero den e bia aki ni rumor, ni yamada, ni nada, silencio. Pero djaluna habri cu e ganador a presenta den Paardenbaaistraat na oficina di Lotto pa Deporte cu su ticket ganador, Bin buska su check. Awor nan di kuné un tin check. Awor ki ta transfer, nan ta transfer e. Duna nos bo number di kuenta i aki rato un ko reimu reimu ta ta land an riba bo account. Ta imagina bo bai awoki riba bo ATM anto hinka bo at bo kaartje asina aki. Ta un kos pata pa tin nul ta yega riba bo Bo ta kuenta. mira bo kuenta shin djes tres florin riba bo kuenta bo ta bai bin aki rato hinka bo ATM E ta bisa bo, bo tin dos miyon florin i shen diestres riba dje. Kere mi banko ta yama bo mesora, ofresé bo black card, ofresé bo tur sorti di, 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 di time deposit, ku tur sorti kos. Sky, di sky is the limit na aki. Awor tur kos ta posibel, credit card open limit, tur kos bo ta Toma, haña. toma, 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 bai gasta. Esun ku a gana un konseho, buska un bon hende pa duna bo konseho finansiero pa. Bo tuma e desishonnan korekto pasobra bo mes sa un ko kompleto dos miyon florin e persona aki un solo hende a gana komo premio. I ta despues di seis aña, na 2015 ta e ultimo biaha ku Lotto sinku a rifa un premio ku a e ta prome i ultimo e tempo na 2015 ku a yega dos miyon, awoki na 2021 nan a yega dos miyon florin atrobe. I esaki ta lokual ku Speed ku mi ta bin ta bisa bo hopi biaha. Esei ta e konfiansa ku pueblo tin den Lotto. Bo ta gana, anke ta premio miyonario, bo ta yega na ofisina den Paardenbaaistraat, Ronald van der Berg ta para ke pen den man. Esei ta bisa bo, e ticket bo mester. E ticket bo mester. Bo ta skibi bo nomber patras ku bo identifikashon. Bo no mi kuenta? E ta pasa e ticket pa cheke si e e ticket ta valido, pasobra ta un ticket digitalisá, komputarisá, nan ta sak'é, pip! E mashin lo sona pip si ruman, ranka sali bai dje den paso. Pero si sona pip ba gané, di beta i ta number di kuenta bo tin ku duna ku bo banko i nan ta transferí e suma pa bo i awendia banko pa banko ta mes ora i awor ku ta trempan asina aki pa tres ora kuater ora di atardi ya bo ta miyonario na banko kaba awor bo ta miyonario na ticket. Pero aki un ora por ta si tambe un banco cu loto bo tin, mane awor ki ya bo ta millonario na banco tambe caba, pa cual nos kier a felicita e feliz ganador. Mientras tanto nos ta bin un rato bek prome cu nos cera e noticiero ariba loke tabata e tanganan na lina di park ayera. Sigur no ta tin un situacion cu motorcycle caminda cu hendenan cu ta bin gasta, no ta cumpra, no ta haci nada, ta bin daña ambiente, anto chercha di polis tambe. Pero nan sa ken e ta. Wak cos aki, esaki ta Luigi Marugg. Ya? Bo komand'é, despues nan ta rabia, pero kada biaha bo ta keda pes polis. Nan ta kita broma fi bo. Anto hopi biaha, wak polis ta bai su tras, anto asta nan ta manera chercha polis, wak nan, bo ta bai ariba, chercha polis, hasi fanfaria. Esaki ta imagennan ku nos kolega ta a logra kapta, nos kolega Brian Coleman ku tabata na e sitio pa informá e komunidat di Aruba ariba e situashon ku e komportashon kaminda hende aki ta bin daña tur e ambiente Rond di Linear Park kaminda hende drechi ta bai dal un drinks den e area e banda na Roadside Cafe si ku nos Dal un amigo cheeseball si ku dal un Roland cheeseballs Arends. anto bo tin ku bai gulié ku holó di taira anto esaki ta hendenan ku ta hasi daño mañan ora ku ofisir kita outo kita bromber etcetera fo'i nan nan ke rabia nan ke kiko pero bo ta keda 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 insisti poko dia dal abou el a keda bas yendo hospital el a papia un storia ku e ta lamentá no hasi koi mas bisti bo helm. Wak e trobe aki, e nsiña su les. Ke men, probablemente, kos no bai robes trobe kuné, ata polis bin bek i nan, e charchamentu ke kone, brother, nan ta bai bo kas, nan ta bin kita bo brònfe bo, nan ta warda, bia pasá nan bai warda bo na bo kas! Anto despues bos ke rabia. Mi ke men, mañan tata, mama ta sali zunda, mi konosé nan! Bo ta sali zunda, pero wak bo komportashon di bo yu. Brommer kore ku normal. No, bo ke hasi koi payaso, manera atenshon bo ke. Ami ta esun, ami ta Luigi Marugg, ami bo ba drai brommer riba kaya, hasi desòrdu. Awor mi a dal bo outo, dal outo di hende kibra, e ora brommer di seguro no ta kubri pasobra ta fanfare bo a hasi, anto e ora bo ke sapatia grita. No, shownan, konta bai asina. Wèl, komportá bo mes nèchi riba kaya pa evitá problema. Pasobra, wak, mes ku bo hasi awor aki, nan a wak bo, nan ta hasi un mitachi, un proces verbal riba tur loke nan a konstatá, nan ta pidi tur stèmen di òfisir, nan ta bai buska bo, será bo, bai kebra bo i bo no ta haña nunka mas. Disi e kos den bo kabes. No pensa e ora, ah, popular, òf hende, tur mi bròdernan di bròmer, mira ki bo hasi aki! Sí, sí, mira ki bo hasi aki. Bo hasi si, wak e huma ta bolta por riba ya, charcha polis, bai abou, hopi bon, hopi bon, no e ta bon, dale, dale, sigui charcha nan. Nan ta yega ku tur stemming di ofisir, pap, drenta bo kas, koi bromber, enton esun ku rebeldiá tambe ta bai. Ke men asina e kos ta bai den bida, ruman. Tin men tin regla i bo tin ku respetá e reglanan. Pero shownan, esei no ta tur, pasobra mañan nos ta bai konta bo di un tanganá den parlamento. Ey! Bo sa ki bira problema bo? Parkeerplaats. Parkeerplaats di parlamento. Koe bira un ta, pero mañan bo ta bai skuch'é aki. Nos a mustra bo algun imagen tambe mañan. Mañan nos ta mustra bo e tangana, pasobra si hopi informashon a pasa. Si mas informashon a pasa, ah, wak, wak e lista aki. Nan ta largo, nos a keda nota nan ku pen, anto nos a keda skrap nan. Pero nos un, ainda nos falta un, dos, no, aki nan, skrap esaki, esaki ta kla. Aha. Nos falta ainda un par pa menshoná den e e. Parlamento tin un problema ku parkeermento. Kítate tú pa poyer pa ponerme Nos yo. no ta bai mucho en detaye. Pero mañan, mañan. Mañan bo ta hesa tur kos aki. Anto tambe un informashon tambe ku nos kere trese pa bo, nos a informashon ku Alwin Sleur, un persona di Dakota tambe. Un otro Dakotero awe a bai sosegá. Alwin Sleur a bai sosegá. E tabata hendenan ku ta hunga futbòl tempu di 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 Wancho Pablo. Hendenan ku sa ta bisa nos tempu di Doc Williams. Ah? Tempu di Doc Williams, Wancho Pablo, Dakota. Awèl Alwin Sleur a bai sosegá. Anto di parti nos i Dakota ta dòbel luto awe ku pèrdida di nos amigo gran tumbero, ruman di Martha Steenen, señor Mario Steenen i tambe Alwin Sleur. Ku nan sosegá na pas i forsa na tur esnan di Dakota ku den e kaso aki ta biba. Ora bo ta Dakotero ruman, nan ta biba ku bo tur momento, nan ta defendé bo te na morto. Asina ta. Ke men pa bo sa. Patrick, wak un rato aki, mi tin un kopa manda aki prome ku abo kabi sera e notisiero pa dia djawe. Shownan, esaki ta, kere mi, wak, mi a disidí ku djawoki pa desèmber, mi a bisa mi kasá tambe, Dushi, tende, djawo pa desèmber nos a traha duru pa nos pasa un Pasku i Aña Nobo felis i kontentu. Ta loke mi a bisa mi kasá i ta esei mi ta bai apliká. I mainta, ayer mi a traha di seis or di mainta, mi a yega mi kas, Mei anochi, m'a dal un baño, m'a bai sinta den sofá un rato, mi dal mi chocomel, mi glas chocomel, m'a pega soño den sofá. Cansá, cansá. Despues m'a drenta camber, dal mi drumí rustig, m'a lanta awe ocho ora. Mi casá di cu mi, m'a yam'é, ya el a sali caba. El di cu mi, Bo casá a lanta awe soño? Mi di, No, net awe bo a lanta mi. Pero, anyhow, m'a lanta cansá ainda wea, pasobra e trabou ayera tabata heavy. Pero contento y satisfecho. Y awe m'a lanta contento atrobe! Y asina lo sigui! Te december mi ta habri aña cu un smile riba cara pa bo sa. Y asina mi kier pa bo haci tambe. P'esey mi ta bay manda bo cu tur e energia aki, un sunchi yen di energia. Pero Eliseo, bo tin cu habri, bo ta kere, bo ta bay kere ta pa bo. Eliseo ta para ayi. No, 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 habri banda aki paso e con ta pa bo. Eliseo ta para, ora ki manda sunchi, Eliseo ta bin para dilanti mi camera. El a bin para pa tum'é no, ta peta. Wak, mi ta manda un pa Olga. General. Esaki ta pa Olga. La suegra. Pasobra Olga hasi aña. Ok, esaki ta di nos noticiero. Pa Olga, fiel siguidor di nos noticiero. Anto esaki ta pa e pueblo di Aruba, nos hendenan dushi ku ta pendiente pa nos. I mi ta stima boso tur pasobra unda ku mi yega bosnan ta bin sostene nos. Wak, mi a bisa boso kaba. I Patrick a bira mesko. Bo no por bai supermerkado kumpra ni un paki beleg ku un kipashi ku bo kasá. Pasobra ta koko bo ta tarda dos minüt pa bo koi bo kipashi, koi bo pan ku ham, bo paki ham, bo paki keshi, bo bai kas kuné. Ko di dos minüt ta bira un ora. Pasobra ken ku bo topa, hendenan grandi, bo tin ku skucha nan. Pasobra mi ta stima skucha hendenan ku ta bin aserká bo, papia ku bo. I p'esei mi kasá tin biaha no ke bai ku mi. Pasobra di mi ta bai un rato, anto por ta babia komo un kòfi pa mi paden, pa ora bo yega e kòfi ta friu. Pa ora bo sali, mi ta wardá bo den outo, kòfi bira friu, etsetera, etsetera. Pero no ta nada, esei ta, ami, mi sa, den mi naturalesa, mi ta sinti ku Mi ta gusta papia ku e hendenan aki. Ta p'esei mi ta stima nan tur tambe. I ora mi yega nan kas ayera, manera por ehèmpel, mi bai deliver piská nan kas, akinan, mi ta skucha nan, hende ta kontentu. I asina mi ke ta. Mi ke pa nan tur ta kontentu. Ami tambe ta kontentu. Mi a lanta wee kansá pero felis, kontentu, happy. I asina lo mi sigui. Manera mi a bisa Paskel, djawo ke pa fin di, mi a bisa mi kasá tambe, djawo pa fin di aña ta alegria so tin. Lo bo no haya mi rabiá, lo bo haya mi ta smile. Dios, por fin. No, asina ta. Ban wak. Hasta grito no bin ku smile. Pero Aruba, esaki ta pa bo. Esaki ta pa bosonan. Mama no pa Olga kaba si ay. Mama no pa señora Conquet. Señora Conquet di Beatriz stat uno, señora ta pa bo. Ku bo garoti, ora mi mester ka bon, no dal mi ku garoti, ok? I Pascal resto di bo. Nos a nos ta konsiente tur merdia bo tin un opshon i di kurason nos yama bo danki ku bo ta skucha i bo ta opta pa sigui bo notisianan aki huntu ku nos serka 24 ora dot com nos ta huntu ku Boguia 88.9 FM. Danki pa bo sintonia mañana merdia nos ta ei na e mesun ora i na e mesun emisora. I sinkor bai buska bo djampou, pasobra e ta sera awo dos or la sera, i sinkor e djampou ta warda bo e pargo tambe, tur esakinan. I nos ta sera di e forma aki.